Assalamu alaikum, Ibrahima Dibba Fans Club moolu bee. Ŋa ali bee kontoŋ, a too niŋ ali kontoŋ na, ali baadiŋ loŋ Ɲanco Ibrahima Sane, Tiyasene Mandinko. United Democratic Party, ŋa ali bee kontoŋ, melu be Gambia fo Gambia ye banta la. Ŋa a miira silaŋ, a koyita ali bee ma le ko, biriŋ wo Futa Baloo ye a kankula palee kono ko, a ko denkoo doolu le be ate la, a bi naa wolu wuraŋ na, a be a faŋ suŋ denkoo le duŋ na. Silaŋ moo te a fo la moo ye Mandiŋ kumoo moyi. Silaŋ a tuta bee bulu silaŋ, ite ɲanta muŋ ne ke la, ka Barrow la mansayaa daŋ. Kaatu a loota le a ko, a ye bayoolu melu duŋ, a bi naa i bee wuraŋ na, a be a faŋ suŋ denkoo le duŋ na. Bari ali a fo a ye ko, Annabillahi Nuwa la kuluŋ 2016, ntelu niŋ ate bee be meŋ kono. Ate le jiita kuluŋ kono. Bari ntelu be Nuwa la kuluŋ ne kono, aduŋ ntelu be tanka la le. Bari a be a fo la Gambiyanoo le, muŋ ye a sii boosoo kono. Meŋ ye a bula duŋ na boosoo la, a be wo fo la moo le. Haa. Ate be wo fo la moo le, a sene ma seeti. Ŋa a la Futa Baloo doomoyi le musoo la ko, itelu sanji 22 i be moto kotoo ɲoroo la. Itelu bataata moto kotoo ɲoroo la, moto kotoo maŋ mala noo. Bari ali wolu ɲininkaa. Moto kutoo caaboo maŋ moto kutoo mala noo, kotomaa caaboo le ye kutoo mala. Kaatu m bee ye a je le, Gambia niŋ duniyaa bee ye a seedeyaa le ko 2016 kampaaɲoo, Barrow le keta Ousainou la jaloo ti Gambia. Bantaba te Gambia, a maŋ Ousainou jayi daameŋ. Bantaba te jee, a maŋ UDP too fo daameŋ. Kooɲi te jee, a maŋ UDP jayi daameŋ. Saayiŋ muŋ ne ye caaboo mala, kaatu a ye i dantee meŋ na, moolu ye wo le moyi. A maŋ a fo nte ye ɲiŋ ke, wante Samba ye ɲiŋ ke, a ko Ousainou ye ɲiŋ ke, UDP ye ɲiŋ ke. I be a fo la le i maŋ jatoo toomoyi, i nene maŋ jatoo je, bari m maŋ a toomoyi, a ko mu faniyaa. Saayiŋ jumaa le mu jatoo ti kunuŋ? Hey, ali a fo Barrow ye a te ntelu neenee noo la. Ntelu le ye a tippa ka too dii a la, bari m be a malundi la Gambia, duniyaa bee be a je la. I ye a loŋ Mandinkoolu ka kuma kiliŋ fo. I siita meŋ ma, i ka wo le cika, i maŋ sii meŋ ma, niŋ i ko i be wo taa, i karoo le ka kuma rac. A ye tiɲaa buru kasi, karoo bee tiɲaa jee, fereŋ. Moolu ye ite taa ka i tippa, ka i bondi dulaa to moo maŋ i loŋ daameŋ, ka i naati, ka i ke mansa ti, Gambia bee ye a je. I ko i be keloo muta la wo kafoo le kamma. I ye binoo melu, fo i ka a fo wo kafoo ite be wo le janjaŋ na. Baa, wo kafoo barikata le, i te wo janjaŋ noo la, wolu le ye ite barikandi. Niŋ ite ko ite be wo le janjaŋ na, n si siŋ ŋa a je. Nte ye meŋ fo la Badibunkoolu ye, ali mu mooneboo diŋolu le ti, aduŋ ali ka mooneboo, ali mooneboo. A bi naa ka ali kaŋ ne. Baa a be ɲiŋ too meŋ wulindi kaŋ, a maŋ tara taa kaŋ samaa kuu yaayi la, samaa boyiriŋ i bi taa muŋ ne yaayi la? I ne mu noo kodoo dépense. I te a dii la samaa sendilaalu la i ye tiyoo saŋ. I la tiyoo jarita meŋ na a ye saŋ. Ka taa, ka taa yaayi yaayi, a maŋ tara taa kaŋ wo la. A bi naa kaŋ kampaaɲoo la. Ali a fo a ye ko, i te nte le ɲaameŋ noo la. I te nte le ɲaameŋ noo, meŋ be i kono i ye a fo le. I be moolu tara la jaŋ ne. Ali a malundi, ali kana taa a la beŋ to. Ali i baa to, ali baa nooma. Baa m bee ye a seedeyaa le. Gambia, Ousainou wo le meŋ ko bankoo ye, fo niŋ meŋ ye a nakari. Bari niŋ i lafita tooɲaa la fo i ye a fo. Ate Barrow ye a fo le, bankoo tonkoŋ naanoo bee to. Fo a kontaanita. A ko ate konto, ate mu Daabo kundankoo le fanaŋ ti. Bii, noo ko ate be keloo le muta la wo kafoo kamma, sanji 22, a be duwaa kaŋ kafoo meŋ na. Wo duwaa jaabi nuŋ ate ko a be keloo muta la, n ko duwaa jaaboo, wo le ye ate ke mansa ti. Niŋ ate ko bii ate be keloo muta la wo kafoo le kamma, ali n si siŋ ŋa a jiibee. Ali a fo a ye ko, niŋ politikoo kulloo ye 10 ne dii a la, 20 ye wo le maaboo, a maŋ wo loŋ, a te wo loŋ na. Bari a be koyi la a ma ko, ɲiŋ keebaalu ɲaa te duŋ na ɲiŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ i ko i ye ɲaa duŋ ɲiŋ na, i niŋ i mamariŋolu le be taki la ɲoo la. Wo te baayi la abadan. M be a wuraŋ na, Gambia bee be a je la. Badibunkoolu ŋa a loŋ ne. Lamin Dibba meŋ laata a kaŋ Gambia, ali bee ye a je le. Jaarankoolu, moo te a fo la le meŋ laata Kemeseng Jammeh kaŋ. Ɲaani, muŋ ne laata Amadou Sanneh kaŋ? Ka bo Sanneh Jaŋ Sanneh Bala. Ka bo Foday Buraŋ Karisi Bara. A la laawuro hayina kantoora Kasikunda. I te tuluŋ na wo la wo bankoo kaŋ. Wolu ye wo tooɲaa ke le ka wo sabatindi. Ite ye naa balaŋ muta wolu kamma. I te sawoo la wo bankoo kaŋ. M bee ye a je le. Wolu ye bataa meŋ taka wo bankoo kaŋ. Birikaamankoolu, Sarjo Kunjaŋ Sanneh, Alhaji Karamoo, wo alimaamoo, ka wolu muta, Jammeh jamaanoo, mennu ye wolu muta bii, wolu le be i donkaŋ bankoo kaŋ. Sandunkoolu hani m maŋ a fo le, Solo Kurumaŋ ne, a taata, a bi taa Kombo, a bi taa tooɲaa le sabatindi la, i ye a faa jee tilimbaliyaa kaŋ. Kombonkoolu, Solo Sandi le. Basenkoolu, Chief Ibrahima Manneh le, i ye wolu bee faa baatariyaa le kaŋ wo bankoo kaŋ. Mennu ye wo faasaa. Niŋ bankoo ko ate Barrow ko a be semboo dii la wolu le la, n ɲanta deŋ na le n na i kele. Ŋa a fo a te ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. M be meŋ fo la ali, Badibunkoolu ali monoo bo, Basenkoolu ali monoo bo, Jaarankoolu ali monoo bo. Useni de tooɲaa moo le mu, nte ye a muta m bulu fuloo la, n te a bula la, n te m bo la a kooma fanaŋ. Tooɲaa moo le mu. Niŋ hadumoo loŋ, Dombe a bulata Jammeh nooma, bari a be tooɲaa le nooma. Aduŋ ŋa a je le. Jammeh la jamaanoo niŋ i ye kuu ke jaŋ meŋ maŋ beŋ, a loota Basse le, a ko, muŋ ne keta i ye Koro Sise faa, aniŋ jumaa wolu le ye a faa. M bee ye a je le. Niŋ Mansakundaa ye kuu ke meŋ maŋ beŋ, a ka funti, a ye a fo duniyaa moolu ye. Bari a ka silata fanaŋ kumoo doolu bi jee, niŋ i ye a je a buka i fo, a maŋ lafi duniyaa koo ye dii bankoo la. Wo mu banku diŋ kendoo ti. Bari nte be kuma kiliŋ ne fo la. Bankoo moo kendoolu ye Useni muta i bulu fuloo la, i te a bula la. Bankoo moobaalu ye a muta, bankoo lallumoolu le ye a muta, i te a bula la. Aduŋ i la duwaa be a ye. Aduŋ biriŋ Gambia fo Gambia banta la, nte le moo kendoo daa, moo wo moo loŋ, n si duwaa ɲini a ye jee. Aduŋ wo duwaa Ala ye wo jaabi le. A be ɲiŋ bankoo taa la le, ka a ke Gambia kutoo ti. Niŋ meŋ maŋ lafi wo je la, i la alikiyaama biyee joo ye kontoŋ. Bari Useni be ɲiŋ bankoo mara la, banku diŋ kendoo le mu. Moolu ka soto wo bankoo kaŋ, mennu ka loo, ka i konoo faa, ka a fo buka wasa. A be wasa la ɲaadii le, sanji 22? Meŋ ye bankoo murundi kooma, a ɲaa be wo je la ke kaŋ, ali ko a ye wasa. A maŋ ɲaŋ wasa la. A be mennu ke la kaŋ, a ye mennu je a maŋ beŋ, a ɲanta wolu le je la, a ye je le, keebaa be wasa la le. Bari niŋ i ye a je a te wasa la, meŋ be keriŋ a maŋ lafi wolu la. A lafita wo le ye bo, ka Gambia ke Gambia kutoo ti. Ŋa futa baloo moyi la ko, Barrow mu Nelson Mandela, wo mu neniroo ti. I be Barrow faŋo neni kaŋ ne. Nelson Mandela maŋ a la kafoo jamfaa. A ye a la kafoo buuɲaa le. Aduŋ mennu ye a maakoyi, a ye i buuɲaa le. Fo a la mansayaa banta. A tarata wo buuɲaa le kono. A siita wo buuɲaa le kono. A faata wo buuɲaa le kono. Wo maŋ duŋ taabuloo kono. Musoo ye a waaɲaa de TRRC. Poliisoolu be sumaŋ na Useni la koda wata Barrow taabuloo fati, fati duuma a dunta. Fo m be moo moyi. Wo tumoo musoolu be balandiŋ koddaa bundaa la. A maŋ daŋ wo la, a borita le a taata Senegal, a maŋ daŋ Mali, a muruta naŋ Senegal. Fo a kalindita jee. Moo meŋ ye a loŋ hani a bi taa i laa la daameŋ, a ka a fo moo le ko, kori jee koyita fo n si taa laa noo jee. Ali ka a fo ali be wo le jayiloo bankoo Nelson Mandela. Nelson Mandela la kafoo, wo ye wolu tiitarindi le. Aduŋ Nelson Mandela kasoo le ke, a la kasoo koolaa keta bankoo kayiroo ti. Useni ye wo taarikoo le ke bankoo ye. Ka i sutuŋ Salabasa Daabo sankajuloo. Ntelu be a nooma le, aduŋ n te a bula la. N te a faliŋ na moo la de. Kee kendoo le mu. A ye bankoo kanu. Banku diŋ kendoo mu. A lafita Gambia la, ka a ke Gambia diŋo taa ti, aniŋ ka Gambia ke Gambia kutoo ti. M be meŋ fo la ali ye ko, ali te Usenu tiɲaa noo la. A la denkoo le barakata ali ti. A diŋolu le barakata ali ti. A barakata ali ti, a ye ali daŋ ne. A ye meŋ ke wo bankoo kaŋ, ali maŋ a ke. Aduŋ a ye londoo soto ali ti le. A ye taarikoo le ke bankoo kaŋ, Sirifu Diba la kiitoo, m bee ye a je le. A la baluwo kono kiitoo meŋ koleyaata. Biriŋ i ye Sirifu Diba muta, i ye tuumitilaalu jurumu a kaŋ. Looyaa jolu le be Gambia? A kiliŋ ne ye a dunoo taa, ka a kanandi. A ko i maŋ joo kana ali bulu. Sirifu Diba ye kuu le ke ɲiŋ bankoo ye. Niŋ nte ye ate maakoyi a kaɲeeta, wo ɲanta nte joo la le baŋ? Hey, ali ŋa bula tooɲaa nooma. Niŋ i ko i te a fo la moo le wo keebaa ye meŋ ke, ntelu be a fo la le. Duniyaa bee be a moyi la. Le mu n na kumakaŋ ti. Ali abaraka baake, ŋa ali kontoŋ biriŋ kaato n fo kana bula koyina. Ali baadimmaa loŋ Ibrahima Sane. Anduŋ, m be Gambia la immigration officers olu, m be i dandari la la. Ŋa kibaaroo moyi, i ko kibaaroo miŋ ye a loŋ ko, lookuŋ wo lookuŋ, nataaloolu moo 500, aniŋ feŋ, aniŋ i la adressoolu, aniŋ feŋ, miŋ ye a loŋ ko a ka bo naŋ Senegal. Niŋ a naata Senegal, a ka naa immigration o to Banjul, niŋ a naata immigration o to, i ye ID card i ye a cika i ye a dii i la. Wolu mu Senegalinkoolu le ti, i maŋ ke Gambiyankoolu ti. Wolu mu fuloolu le ti, minnu ye a loŋ ko i be kabaa daa maafaŋo la. Gambiyankoolu, niŋ ali maŋ loo ali la bankoo la, moo wo moo ndiŋ be immigration department, ali a bula, niŋ ye a tari a ka kele, ŋa ɲiŋ kibaaroo le soto ko, ali ka kodoo taa moolu bulu, ɲiŋ fonkoolaa to duŋ Senegalinkoolu, i ka enveloppe naati, lookuŋ wo lookuŋ, nataali 500, moo 500 ɲoŋ, ali ye ID card issue a ye. Puru niŋ voters card taa waatoo siita, wolu si wo voters card taa, i ye naa i ye karteo fayi, i ye a fayi Adama Barrow ye. N ko, Gambiyankoolu, ali be tuluŋ kaŋ moolu la, ali maŋ miŋ loŋ. I ye a je Jammeh niŋ a la Jammeyaa, a la sanji 10 foloo kono, aniŋ Gambiyankoolu, a maŋ ɲiŋ problem façon create Gambiyankoolu ye de. Bari Adama Barrow felente a naata a be Gambia bee kuŋo dundi kaŋ ɲoo la. Adama Barrow felente a naata a be sii fatanfansoo dundi kaŋ Gambia kono. Adama Barrow felente a naata, Imam Baba Lee ɲolu, Fatimata Tambajang ɲolu, OJ Jallow ɲolu, i be a support kaŋ sii fatanfansoo la Gambia kono. So woto, you know, m be miŋ fo la ali, Hamat Bah ɲolu, i be a support kaŋ sii fatanfansoo la Gambia kono. So woto m be miŋ fo la Gambiyankoolu ye, ali ŋa wuli ŋa loo, n na immigration officersolu, ali be feŋ ne ke kaŋ miŋ ye a loŋ ko atelu, ali mamariŋolu, ali mumuriŋolu, a be wolu le tiɲaa la. Adama Barrow maŋ ɲaŋ na jari la moolu ye wo la. Adama Barrow mu fisiriwallewo le ti. Gambiyankoolu ye Adama Barrow bondi, a maŋ ke feŋ ti, ŋa Adama Barrow ke feŋ ti. Niŋ Adama Barrow maŋ naa i miira kuu la, wo le mu ɲiŋ ti ka taa, i ko i ka taa moolu taa naŋ, ka nataaloolu aniŋ toolu taa naŋ Senegal, i ka naa i ka wo dii atelu immigration officersolu. Ali ka ID card dadaa wolu ye. Puru wo ID card, wolu ye kartewo soto. Ka a fo fuloolu dammaŋ ye laa ɲoo kaŋ. Ka yoro ɲolu bee, you know, bari fuloolu, fula kendoolu, Gambia fula kendoolu, hani kiliŋ i te a kuwo kooma. Anduŋ m be miŋ fo la ali ye, niŋ karte dii waatoo be sii la, billahi m be miŋ ke la, parti wo parti, i la moolu be tara la wo karte fayisansaŋolu kono le. Ka a juubee ko, kartewo be dii la miŋ na, fo Gambiyankoo le mu, fo Gambiyankoo te. Haa. Electiono kay fonko registrationo a startta waati wo waati, partiyolu miŋ bee be Gambia, i bee la moolu bulandi la, i taata daa wo dandiŋ, i be registrationo ke la puru voters card. Moo wo moo niŋ maŋ ke Gambiyanoo ti, ali kana soŋ a ye kartewo soto. Haa, ali kana soŋ ŋa n na bankoo waafi kodindiŋo la. Adama Barrow lafita ka n na bankoo tiɲaa. Adama Barrow maŋ feŋ je niŋ a maŋ ke kodoo ti. Adama Barrow maŋ feŋ je fo feŋo miŋ ye a loŋ ko ate wo le be duŋ na a la jiifoo kono. Adama Barrow ye ɲiŋ ne je. So woto m be ali dandari la la, a moo bee, minnu be immigration, ali ye ali hakkiloo tu jaŋ baake. Ali kana Gambiyankoolu kumbondi. Ali kana Gambiyankoolu sayindi kooma. Immigration officersolu, ali kana soŋ wo la, moo ka moolu naati, i ye ID card dii i la, moolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ i siŋo loo, you know, immigration to i ye i interview. Ali kana soŋ a la. Because i be a ke kaŋ muŋ ne la, puru muŋ na, karte fayoo miŋ ka naa, anduŋ Gambia, m be miŋ fo la ali ye, Adama Barrow be sii fatanfansoo miŋ dundi kaŋ Gambia. A be fuloolu miŋ ye a loŋ ko becekoolu, becekoolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke Gambiyankoolu ti, ka wolu tamba ka i fandi State House o kono, ko ate ka fula wuli saba, a ka wo le samba. Adama Barrow be miŋ ke kaŋ, hani diinoo la karoo la, ali a juubee. Wo le ye a kendi Pastor Pope ye a fo, a ko Adama Barrow taata jaamaŋolu bee to, a maŋ futa itelu la coojoolu to. Anduŋ itelu fanalu mu banku diŋolu le ti. Adama Barrow maŋ ke president kendoo ti. Adama Barrow maŋ ke president material ti. Adama Barrow mu miŋ ti, jeli buki, sulu buki, wo le mu Adama Barrow ti. So m be miŋ fo la ali ye jaŋ, niŋ ali sonta Adama Barrow tambita ɲiŋ sanji saboo la, Gambiyankoolu, ali la kuma be ali faŋ bulu jee. Woto m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la. N ko n si naa ŋa ɲiŋ update ndiŋolu ke ali ye, ŋa ɲiŋ information le soto i ko Adama Barrow be wo le ke kaŋ. Allegedly, a be wo le ke kaŋ ka every week, moo 500 la nataaloo, i ka wo le naati immigration ka ID card dii i la, niŋ ID card dii i la, puru wolu si kartewo fayi ate ye. Woto m baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa sii ŋa registration o fanaŋ na waatoo batu. Registration la waatoolu, wolu mu naa ke la n na saatewolu le to. N na saatewolu to ali ŋa sii, alikaaloolu, almaamoolu, aniŋ fondinkewolu, parti wo ka parti, moo wo moo ndiŋ ali ye a je ko a maŋ ke Gambiyanoo ti, ali kana soŋ a ye voters card taa. Ntelu ka a kooɲaa le nuŋ Gambia, Jawara la times a ka kooɲaa le nuŋ Gambia. Even Yaya Jammeh la time nuŋ a ka kooɲaa le. Woto m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la, ali niŋ ali baadimmaa loŋ Sheriff Ceesay, Operation 3 Years jot na, King Sport tooyaa la, m be ali bee kontoŋ. Auzu billahi mina shaitan rajim. Bismillahi rahman rahim. Bismillahi rahman rahim. Bismillahi rahman rahim. Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyankoolu. M be ali bee kontoŋ na ali toolu niŋ ali kontoŋ la. Ali niŋ ali baadimmaa loŋ Sheriff Ceesay, Operation 3 Years jot na top committee member. M be ali bee kontoŋ na n na alifaa baa tooyaa la miŋ keta King Sport ti. M be a fo la ali ye ŋa kibaaroo soto jaŋ, kibaaroo miŋ ye a loŋ ko a be koyiriŋ. Ka a yitandi Gambiyankoolu bee la ko moolu le mu naa kaŋ i be duŋ kaŋ kordaalu kono. I ka a fo moolu ye ko lafita ka ali too safee, ntelu mu Operation 3 Years jot na le ti. Gambiyankoolu, moo kana i too dii moo wo moo ndiŋ na ko ite mu Operation 3 Years jot na le ti. Gambiyankoo moo wo moo ndiŋ be Operation 3 Years jot na kooma, ntelu maŋ ke political party ti, ntelu naata miŋ na wo lemu ɲiŋ ti ko ka a je ko Barrow aniŋ coalition o ye miŋ fo December miŋ ka naa a ye soŋ a la. So, woto a maŋ jari ntelu ŋa moo too safee, a maŋ jari moo ye naa ali yaa puru ka ali too safee. Ɲiŋ mu miŋ ti, ɲiŋ mu banku dookuwo le ti, fanka daŋa loŋ, moo wo moo niŋ si miŋ ke noo, i ye finti, December niŋ ka ali ye finti, Gambiyankoolu ŋa ɲiŋ doroŋ ne expect ali bulu. Bari n maŋ suula ka moo too safee, because ntelu miŋ be a kuwo ɲaato, ntelu maŋ suula ali la Gambia palaasoo la, n maŋ suula presidentyaa la, n maŋ suula ministeryaa la, Kingsport la leadership kono. Woto moo wo moo niŋ naata ka a fo ali ye ko ali a too dii n na ŋa ali too safee pour Operation 3 Years jot na tooyaa la, ali a loŋ ko Barrow la moo lom. Ali kana ali too dii moo la, niŋ ali ye a dii i la, i be muŋ ne ke la, i be wolu le kafu la ɲoo ma, ka a fo ko atelu lom Barrow la supportersolu ti, atelu le be Barrow kooma. So moo wo moo ndiŋ ye i la too dii i la, moo wo moo ndiŋ ye kuwo kundiŋ ke, i be miŋ use kaŋ wo lom ɲiŋ ti ko, ka ali la too safee, ka a samba President Barrow ye, ka a yitandi a la ko, ntelu ŋa ɲiŋ moo nangam le soto Tallinding karoo la. Ntelu ŋa ɲiŋ moo nangam le soto Kuntaur karoo la. Ntelu ŋa ɲiŋ moo nangam le soto Badibu karoo la. Ntelu ŋa ɲiŋ moo nangam le soto Brikama karoo la. Moo kana i too dii moo wo moo ndiŋ na Operation 3 Years tooyaa la. Moo kana feŋ dii moo wo moo ndiŋ na, moo wo moo ndiŋ be hani kodoo dii la, moo kana a dii moo la, niŋ a maŋ ke i niŋ Operation 3 Years la alifaalu miŋ be Gambia, aniŋ mennu be Tubaabuduu, ali ye i loŋ ne, ali ka n na nombasoolu je le, ntelu buka n na nombasoolu nukuŋ, n buka n ɲaadaalu nukuŋ, ntelu ka n faŋ yitandi Gambia la le, ka a fo ko, you know, ntelu mu jumaa le ti. So woto, you know, n be miŋ fo la ali ye Gambiyankoolu, ali ali hakkiloo tu jaŋ baake. Banku doolu ye ɲiŋ ke le, Jine felenti, i ye a ke moolu daa la jaŋ. Ɲiŋ lookuŋ fula tambilaa, musoolu dammaŋ, banku diŋolu dammaŋ, moo miŋ fintita, moo miliyoŋ 3, wolu le fintita, i ko i ye i buloo liki laka i la president ye. I ko a ye ko, i lafita miŋ ke la, niŋ i ye a ke, n be i bondi la, hani tiya fatoo te tee la jee. Woto Gambia diŋolu, n be miŋ fo la ali ye, ali bee ye ali hakkiloo tu jaŋ baake. N be a fo la ali ye ko, moo wo moo ndiŋ kana i too dii moo la Operation 3 Years jot na too la. Operation 3 Years jot na miŋ keta banku doolu kaŋ, minnu ye a loŋ ko wo bankoo moolu i fintita, wolu loota le rek, a ka munta ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ. Bii mu talaatoo le ti. I ko wo bankoo moolu ye ko, Jinenkoolu ye ko, ali ŋa finti teneŋ naa la. Jinenkoolu bee fintita. Moo maŋ kodi bondi jee, moo maŋ campaign ke jee, moo maŋ feŋ wo fendiŋ ke jee. Bari niŋ i ye a je ntelu be ɲiŋ sanji kiliŋ campaign bee la, ŋa ɲiŋ je ko Gambia, ntelu dunta bataa baa le kono, sanji 22 kono. So woto n ko n be feŋ wo fendiŋ ke la, ŋa a ke aniŋ luwaa koto, aniŋ buuɲaa koto, aniŋ kuliyaa koto. So niŋ Adama Barrow maŋ soŋ wo taa la, Gambiyankoolu ŋa buuɲaa tiya fata faa dii Adama Barrow la. A maŋ soŋ wo buuɲaa tiya fata faa taa la. Niŋ ŋa dooyaa sankili faa dii a la, a be wo sankili faa ɲiŋ, a be wo taa la. Woto Gambiyankoolu, ali maŋ jare ka moo, ntelu maŋ suula, moo ye i too safee kayitoo bala, ka a yitandi ntelu la ko nte mu Operation 3 Years nkoolu. Niŋ ŋa meeting kumandi, ali taa meeting to. Niŋ n ko ali ye ko, ali finti luŋo meŋ na, ali ye finti wo luŋ. So Gambia, ɲiŋ ne be ali niŋ Operation 3 Years teema. I si a je. N maŋ ali bula feŋ wo fendiŋ na, moo maŋ lafi moo la ID card la, n maŋ suula moo la ID card la, n maŋ suula moo la feŋ wo fendiŋ na, n suulata i la banku diŋyaa la. Ite moo maa, niŋ n ko i ye ko taa meeting attend, i ye taa meeting attend. Niŋ n ko luŋo meŋ na, ali ye finti demonstration la, ali ye finti. Operation 3 Years jot na. Niŋ ɲiŋ bota jee, ali niŋ ntelu, atelu le be continuer la, ali ye ali la bankoo taamandi, ali ye ali la political partyolu londi, ali ye ali la electiono ke, ali kuŋo ye sumuyaa ali la bankoo kaŋ. Bari niŋ ali sonta, President Barrow a tambita ɲiŋ sanji saboo la, Gambiyankoolu. Niŋ ali sonta President Barrow tambita ɲiŋ sanji saboo la, ali be a fo la ko, you know, Sheriff Ceesay wuloo ye ɲiŋ fo n ye jaŋ. Haa, President Barrow be ali la electiono suuɲaa la, duniyaa be dee la, ali be kumboo la, a be ali muta la, a ye ali soroŋ, a ye ali buutee, a ye ali samba mile 2, duniyaa te daa bula la jee. Because muŋ ne keta, ali ye chance soto le, ali ye waatoo soto le, ali ye siloo soto le, pour que President Barrow bondi, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta halaalayaa la, a ye soŋ coalitiono la kuwo la, wo lom ɲiŋ December ti n be miŋ kono teŋ. Woto n be ɲiŋ yitandi la Gambiyankoo bee la, moo wo moo ndiŋ naata ali la suwo kono, Barrow Youth Movement nkoolu loŋ, moo wo moo ndiŋ naata i ko ali ye ko, ali ali too safee ntelu mu Operation 3 Years jot na le, Barrow Youth Movement o loŋ, aniŋ Barrow la moolu wolu le ye i bula wo la, aniŋ Barrow faŋ. So woto, moo kana i too dii moo wo moo ndiŋ na, ntelu maŋ suula ali too la, ntelu lafita niŋ n ko luŋo meŋ na ali ye finti, ali ye finti. So woto m be Gambia bee daani la, moolu miŋ be yaayoo la Tallinding kono, ka taa ka duŋ kordaalu kono. Adama Barrow la moolu loŋ, Barrow Youth Movement o moolu loŋ. So ali jamfa i la bii, ali bori i la, niŋ i naata miŋ na suwo kono, ali ye i neŋ, ali ye i bayi ali la suwo kono. Ali dokobaa taa, ali ye i lipa. Ntelu la kafoo mu miŋ ti, ntelu maŋ ke political party ti, ntelu maŋ naa presidentyaa ɲiniŋ na, ntelu maŋ naa minister ɲiniŋ na, niŋ ntelu niŋ ɲiŋ Adama Barrow la ɲiŋ kuwo bota a la. Fo niŋ ali ye m moyi m be campaign la n na patiyo la kuwo la de. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, Gambia la, you know, fonko kuwo, ali te nte daa moyi la jee. So woto, you know, m be miŋ fo la ali ye, ntelu naata miŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa a je ko, ŋa mansakundaa fasoŋo miŋ bondi nuŋ, mansakundaa doo le miŋ a kaŋ miŋ ye a loŋ ko a be jawuyaa kaŋ ka tambi wo la, anduŋ Gambia diŋo bee maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu alaikum, Mr. Sonko Forum, Democracy Forum. Assalamu alaikum, UDP Political Forum o ɲiŋ, ŋa ali kontoŋ. Ŋa kontondiroo ke fanaŋ a fulandi ɲoo la, meŋ keta kidnapper diaspora ti. Because itolu fulandiŋolu lelu mu ti, meŋ ka tiɲaa jaŋ, wolu kata i la jaŋ. Mennu be jaŋ, wolu lelu be kindaŋ faa fanaŋ. So, ŋa kontondiroo ke a moolu bee la, alifaalu mennu bee be jaŋ, ŋa i bee kontoŋ, musoolu to, kewolu to, ka taa fondinkewolu mennu bee be jaŋ, ŋa i bee kontoŋ. Kabiriŋ musu la fo kee la, ŋa i bee kontoŋ. Diyaamu la jatoolu mennu be naŋ be jaŋ, Alamaa Ala ye kaŋolu tu i bulu, Ala ye i la hakkiloolu fanaŋ yiriwandi ka tu i bulu. Ala ye daa fo kumoolu fanaŋ, Ala si barakoo duŋ bee to, kiilaa horomoo niŋ a barakoo to. Ala si fo kaŋolu ɲiŋ ke moolu ye kuu kendoo dammaa ti, Ala si sabatindi wo kaŋ, i neŋolu sabatindi a kaŋ. Ŋa n na tiimoo moolu fanaŋ bee kontoŋ, meŋ keta imam ti Mr. Sonko, ka taa n na Docteur Alieu, ŋa i kontoŋ, Maja Saɲaŋ, ŋa taa Bakary Touré. Kay, Saɲaŋ, Saɲaŋolu. Ŋa naa n na kotenke Ibrahima Saɲaŋ, kay, a be jaŋ de, ka taa m bitammaa, ye a loŋ, doolu mu m bitaɲoolu le ti, doolu mu n diŋolu le ti. Ŋa i bee kontoŋ, biriŋ Kiyaŋ, Gambia bee tuu. Kiyaŋ niŋ Badibu niŋ Jaara niŋ Ɲoomi, Kombo, Bolonkono, ŋa ali bee kontoŋ tuu, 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 tuu. Ka taa n na moolu fanaŋ be jee ka lamoyiroo ke baake. Sandu aniŋ Wulli, Wulli niŋ Sandu. Moolu bee be jaŋ, ŋa i bee kontoŋ, ka taa Ɲaani niŋ Saame fanaŋ moolu be jaŋ, ŋa i bee kontoŋ. Yoo, nka faamandiŋo keta domandiŋ, bari bituŋ niŋ kuyaariŋ ne keta doroŋ, bari Ala ye meŋ laɲini doroŋ, feere te jee. Yoo, bari m be kacaalu bee lamoyi kaŋ ne, m be kumakaŋolu lamoyi kaŋ, mennu keta, m be kacaalu lamoyi kaŋ, mennu be Gambia ke kaŋ, komi ko be politique la la. Politikoo de, niŋ i maŋ a ke noo doroŋ i ka bataa le. I ɲanta meŋ soto la, i ka foo wo le la. Bari politikoo la wuuroo bee, aniŋ a la kuwolu bee, moolu doroŋ, i ka wo le ɲini, moolu dammaalu. I ka kodoolu mennu soto jee, wolu nafaa te wolu la. Ite ka meŋ ɲini doroŋ, moolu doroŋ. Bari ite si kodoo sikandi noo le, i ye naa i ye a dii nte la. N ko i ye ko haa, m be i kaŋ ne. Aduŋ niŋ n taata, kodoo buka karitewo fayi. Hadamadiŋo le ka taa karitewo joloŋ. Saayiŋ niŋ ite naata nte kaŋ, i ko n ye ko, kodoo fele ɲiŋ nankamoo, i ye tara n kaŋ, n ko i ye ko haa, m be tara la i kaŋ ne. Bari i maŋ daliiloo fo n ye, m be tara la i kaŋ daliiloo. M maŋ kuma suutee i bala, meŋ ye a loŋ ko, ka a fo ko i ye 10,000 meŋ samba n ɲe naŋ, walla 50,000, walla 100,000 ɲiŋ meŋ i ye a samba n ɲe naŋ. Ŋa ɲiŋ meŋ miira ite to, wo le mu ɲiŋ ti ko, n ye 10,000 meŋ samba naŋ, walla 50,000 ɲiŋ. Ɲiŋ m bi naa sii la le, a be nte la moolu le niyo kuyandi la. Ɲiŋ m bi naa sii la le, a be n na moolu le la baluwo detendi la. Niŋ wo moolu la baluwo deteta, wo le mu nte faŋo la baluwo deteta le. Saayiŋ, niŋ ite diyaamuta ɲiŋ ye, ɲiŋ maŋ a je ko, fo i be ɲiŋ na baluwo ɲiŋ, fo i be a fisayandi la le baŋ, walla a la family la baluwo fisayandi la le, walla bankoo ɲiŋ na family fo i be a fisayandi la le baŋ. A maŋ wo je i ɲaato. Ite wulita wo meŋ dii la, a muta i bulu, a ye a domo. Karte fayi waatoo sii, a ye i miira ko, he, niŋ ŋa kartoo fayi ɲiŋ ye, ɲiŋ ye n saŋ ne, n te diyaamu noo la a ye. N te diyaamu noo la ɲiŋ ye koteke. Saayiŋ, woto a maŋ jari wo la, meŋ maŋ saŋ, ŋa a je ko wo be tooɲaa le kaŋ, n bi taa ŋa n na kartoo fayi a ye. Wo le mu i ye moo, i ka moo le soto. Kodoo wante, wo buka kartoo fayi, moo le ka a fayi. Because niŋ i taata wo dandaŋ, i buka kodoo kondi, i ye kodi jelu le dii, i buka wo kondi. I ka karte kesoo kondi, moo le duŋ ka wo fayi. Woto i be wo moo soto la ɲaamiŋ. Nte ŋa a miira wo le kummaayaata politikoo kono. Yoo, niŋ i taata i la political broadcast, saayiŋ-saayoo, comedianoo, wo be moolu lelu bayi kaŋ i maŋ a loŋ, wo le Sadio Barrow ti. Every day niŋ a diyaamuta a ka moolu lelu bayi. Bari first, a ka kumoo fo miŋ ye a loŋ ko faŋo, wo niŋ politikoo faŋo jamfata ɲoo la. Because niŋ i maŋ, i be tooɲaa le fo la politikoo kono, bii tiloo. I te moo neŋ na politikoo kono. I te moo kajafi la politikoo kono. I te patiyo neŋ na, i te patiyo kajafi la. Ite faŋo ye a miira ko, ite ka wo Barrow meŋ fo, wo meŋ bota UDP kono. Niŋ jamfaa le mu fo jamfaa nte, UDP ka taa le mitiŋo ke fo a ye baŋ. I maŋ Barrow tookuyaa je, i maŋ too fo jee. Alayhi salaam. Woto Gambia diŋolu, n be miŋ fo la ali ye, ali bee ye ali hakkiloo tu jaŋ baake. N be a fo la ali ye ko, moo-wo-moo ndiŋ kana i too dii moo la Operation 3 Years jot na too la. Operation 3 Years jot na miŋ keta banku doolu kaŋ. Minnu ye a loŋ ko wo bankoo moolu i fintita. Wolu loota le rek, a ka munta ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ. Bii mu talaatoo le ti. I ko, wo bankoo moolu ye ko, Jinenkoolu ko Jinenkoolu ye ko, ali ŋa finti teneŋ naa la. Jinenkoolu bee fintita. Moo maŋ kodi bondi jee, moo maŋ campaign ke jee, moo maŋ feŋ wo feŋ ndiŋ ke jee. Bari niŋ i ye a je ntelu be ɲiŋ sanji kiliŋ campaign bee la, ŋa ɲiŋ je ko Gambia, ntelu dunta bataa baa le kono, sanji 22 kono. So woto n ko n be feŋ wo feŋ ndiŋ ke la, ŋa a ke aniŋ luwaa koto, aniŋ buuɲaa koto, aniŋ kuliyaa koto. So niŋ Adama Barrow maŋ soŋ wo taa la, Gambiyankoolu ŋa buuɲaa tiyafata faa dii Adama Barrow la. A maŋ soŋ wo buuɲaa tiyafata faa taa la. Niŋ ŋa dooyaa sankili faa dii a la, a be wo sankili faa ɲiŋ, a be wo taa la. Woto Gambiyankoolu, ali maŋ jare ka moo, ntelu maŋ suula, moo ye i too safee kayitoo bala, ka a yitandi ntelu la ko nte mu Operation 3 Years nkoolu. Niŋ ŋa mitiŋ kumandi, ali taa mitiŋo to. Niŋ n ko ali ye ko, ali finti luŋo meŋ na, ali ye finti wo luŋ. So Gambia ɲiŋ ne be ali niŋ Operation 3 Years teema. Yusufu N maŋ ali bula feŋ wo feŋ ndiŋ na, moo maŋ lafi moo la ID card la, n maŋ suula moo la ID card la, n maŋ suula moo la feŋ wo feŋ ndiŋ na, n suulata i la banku diiyaa la. Ite moo maa, niŋ n ko i ye ko taa mitiŋ attend, i ye taa mitiŋ attend. Niŋ n ko luŋo meŋ na, ali ye finti demonstration o la, ali ye finti. Operation 3 Years jot na. Niŋ ɲiŋ bota jee, ali niŋ ntelu, atelu le be continuer la, ali ye ali la bankoo taamandi, ali ye ali la political party olu londi, ali ye ali la election o ke, ali kuŋo ye sumaya ali la bankoo kaŋ. Bari niŋ ali sonta, President Barrow a tambita ɲiŋ sanji saboo la, Gambiyankoolu. Niŋ ali sonta President Barrow tambita ɲiŋ sanji saboo la, ali be a fo la ko you know, Sheriff Ceesay wuloo ye ɲiŋ fo n ye jaŋ. Haa, President Barrow be ali la election o suuɲaa la, duniyaa be dee la, ali be kumboo la, a be ali muta la, a ye ali soroŋ, a ye ali buutee, a ye ali samba mile 2, duniyaa te i daa bula la jee. Because muŋ ne keta, ali ye chance soto le, ali ye waatoo soto le, ali ye siloo soto le, pour que President Barrow bondi, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta halaalayaa la, a ye soŋ coalition o la kuwo la, wo le mu ɲiŋ December ti n be miŋ kono teŋ. Woto n be ɲiŋ yitandi la Gambiyankoo bee la, moo wo moo ndiŋ naata ali la suwo kono, Barrow Youth Movement nkoolu loŋ, moo wo moo ndiŋ naata i ko ali ye ko, ali ali too safee ntelu mu Operation 3 Years jot na le, Barrow Youth Movement o loŋ, aniŋ Barrow la moolu wolu le ye i bula wo la, aniŋ Barrow faŋ. So woto, moo kana i too dii moo wo moo ndiŋ na, ntelu maŋ suula ali too la, ntelu lafita niŋ n ko luŋo meŋ na ali ye finti, ali ye finti. So woto n be Gambia bee daani la, moolu miŋ be yaayoo la Tallinding kono, ka taa ka duŋ kordaalu kono. Adama Barrow la moolu loŋ, Barrow Youth Movement o moolu loŋ. So ali jamfa i la bii, ali bori i la, niŋ i naata miŋ na suwo kono, ali ye i neŋ, ali ye i bayi ali la suwo kono. Ali dokobaa taa, ali ye i lipa. Ntelu la kafoo mu miŋ ti, ntelu maŋ ke political party ti, ntelu maŋ naa presidentyaa ɲiniŋ na, ntelu maŋ naa yaa minister ɲiniŋ na, niŋ ntelu niŋ ɲiŋ Adama Barrow la ɲiŋ kuwo bota a la. Fo niŋ ali ye n moyi m be campaign la n na partiyo la kuwo la de. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, Gambia la, you know, fonkoo kuwo, ali te nte daa moyi la jee. So woto, you know, m be miŋ fo la ali ye, ntelu naata miŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa a je ko, ŋa mansakundaa fasoŋo miŋ bondi nuŋ, mansakundaa doo le miŋ a kaŋ miŋ ye a loŋ ko a be jawuyaa kaŋ ka tambi wo la, anduŋ Gambia diŋo bee maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la. Saayiŋ, ite ka diyaamu doo fo, i si landa tamboo ke noo jee le, a tara moo doo faŋo be ite faŋo kaŋ. I ye a la moo le maa jee, a kaŋ faata, a sawunta jee. Ite maŋ tara moo ɲinoo la de. Ite maŋ ke politicienoo ti. Ite mu moo kamfandilaa le ti. Bari ŋa politicienoolu je jaŋ ne. Bari komeŋ kuu kiliŋ ne ɲanta fahaamu la. Niŋ i keleta, komeŋ ko, n ka loo plateformoo to teŋ ɲaameŋ. N ko, Mambury Njie, a too finta commissionoo to, i ka a ye kodoolu tiɲaa. N ko, Alhaji Ousman Ceesay, a too finta commissionoo to, a ye kodoolu tiɲaa. Bankoo la kodoo le mu, a maŋ taa niŋ siloo la. N ko, Modi Sabally, the same. N ko, ɲiŋ moolu mennu bee, i toolu finta commissionoo to ko i ye kayiti ko le kaŋ. N ko i maŋ tara taama kaŋ kuu ke. Saayiŋ niŋ ntolu naata, ntolu siita bii. N ko wo niŋ moo maŋ tara tara la, wo maŋ ɲaŋ na tara la mansakundaa kendoo koto puru niŋ i ye dookuwo ke. Ite niŋ wolu maŋ ɲaŋ na dookuwo ke la, because i maŋ beteyaa. I ye tiɲaaroo le ke, tiɲaaroo meŋ ye a loŋ ko bankoo ɲiŋ, a ye bankoo naafuloolu tiɲaa, a ye moolu le niyo kuyaandi bankoo ɲiŋ kaŋ. Saayiŋ niŋ nte naata n siita, nte ko moo ye ko, hani de, naanaŋ Mambury, ite le ye kuwolu kalamuta. Naanaŋ ɲiŋ, Alhaji Ousman Ceesay, ite le ye kuwolu kalamuta. Naanaŋ kaari, ite le ye kuwolu kalamuta. Ŋa naa sii. Ite ye a miira, nte be ɲiŋ miira la le, komi i ye a loŋ ko nte be dookuwo ke la. Fo moolu be a fo la, wo tuloo be a moyi la, i be a neŋ na. Ka a fo a ye i maŋ buukee ke jaŋ, i maŋ a je biriŋ i ye taa, i ye soobeyandi la. Hani, hani, a te soŋ na. A be a je la le ko moolu ye a fo ko, Yarafa hani kaari ɲoolu le fisaata kaari ti. Wo le be keriŋ Gambia bankoo kaŋ bii tiloo. Niŋ moolu faŋo ka loo i ka a fo ko, Yaya le faŋo fisaata Barrow mansakundaa ti. I ka ko, wo jakalta, aduŋ wo le ye a kele le. I ye a kele le 22 years, i be a kele kaŋ. Bari i jakalta, i niyo kuyaata. Bari i ye meŋ, ate ye meŋ katandi a la, wolu la toodiyaa mu wo le ti. Wolu be wo le duŋ fanaŋ ɲini la duniyaa kono. Fo janniŋ i be a fo la ate la mansakundaa bo la jee. Ate ye feele ka tambi Yaya Jammeh la. Wolu ka ɲiŋ doroŋ ne duwaa la duniyaa baluwo kono. Aduŋ i ye a soto le. Aduŋ i ye wo soto le. Wo le ye a tinna i ka a fo le, moolu ka loo i ka a fo ko, hani Yaya Jammeh le faŋo fisaata ɲiŋ mansakundaa ti. Si. Bari ite, différence meŋ samba naŋ ite niŋ Yaya teema, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ka moolu bayi le. Daliili te a la. I ka moolu muta i ye soroŋ, daliili te a la. Bari i ye moolu bayi jaŋ ne, daliili te a la. I ye moolu soroŋ, daliili te a la. Ŋa a miira Fadera muta jaŋ ne, i ye a soroŋ, daliili te a la. I ye wo 3 years moolu muta jaŋ ne, i ye i soroŋ, daliili te a la. Kunuŋ ko fo ŋa a moyi Jarra Somaje, i ye moolu soroŋ jee, daliili te a la. I ye moolu faa Faraba, daliili te a la. A bee keta i mansakundaa le kono di. Woto ite niŋ Yaya Jammeh kaaɲanta wo la le. I ye moolu bayi, daliili te a la. Ali kaaɲanta wo to la le. Niŋ faaroo le mu, faaroo keta le. Niŋ moo soroŋo le mu, soroŋo keta le. Saayiŋ, atelu kaaɲanta wo la le. Woto mansakundaa niŋ mansakundaa kaaɲanta wo la le. Saayiŋ ŋa taa, a be sooneyaa la ɲaadii le? Sooneyandiroo, bari bii, waatoo i ka maani bootoo doo saŋ 1150, bii 1250 le wo ti. Wo kafuta le, bari ne ko information minister, Ibrahima Silla ko maanoo daa talaata le, because a moyi a la keebaalu. I ye a loŋ ko niŋ fo i ko fula dindiŋo ye taa mankoo la doroŋ, fula dindiŋo ko arabaloŋo m bi taa mankoo la, a moyi fula keebaalu la. Wala a moyi président faŋo la ko maanoo talaata le. Bari i la comédienoo naata le kotenke, a ko maanoo te talaa la ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Ndeysaan, i maŋ ke politicienoo ti. Bari moo doo ye kartoo fayi Barrow ye nuŋ. A ko, a la fo m be maanoo talaa la le, m be fenkoo sooneyandi la le, wo le ye a tinna kartoo fayi. Bari niŋ ite ko maanoo te talaa la, yoo, wo te kartoo dii la Barrow la kotenke. I maŋ ke politician o ti, Barrow, Sadio. Ite ka moolu bayaa bala le. Bari wo maanoo la, maanoo te talaa la. A tara ite la wo moo ɲiŋ, i la wo baadiŋo ɲiŋ ye ɲiŋ campaign moolu ye ko maanoo talaa la. Yoo, bari ite la wo fanaŋ fo ko maanoo te talaa la, i ye a moyi atelu la. Bari atelu loota ko i ka feŋ kumoo doo fo politikoo kono buka ke noo. Barrow Kunda. Yoo. So, niŋ i naata korosiroolu korosi, niŋ i ko i ye ko, Sidi Njaay loota jaŋ, a ko Barrow te kaliŋ la jaŋ. So, Gambia bee la fudoolu sika, kara kiliŋo bee la fudoolu sika. Wo luŋ sarakuloolu borita le de. A ye sarakuloo doolu duŋ ɲaamoto bulloo la, yaa. A ye kiyankoolu fanaŋ duŋ ɲaamoto bulloo la, yaa le de. A ye tilibinkoolu fanaŋ ɲaamoto bulloo la, yaa le de. Aniŋ mennu borita taata Basse, i taata ɲaamoto bulloo la. Tilibinkoolu. Yoo. Saayiŋ, niŋ i naata, ntolu moo, Gambia bee kamfaata a kamma. Ite ye a miira ite be wo nakindi la i faŋ na le. Wo ye ite too diyaandi. Ate too maŋ diyaa ka tambi ite la. Wo le ye a tinna saayiŋ a dunta de, i maŋ a je. N ka a je ko Alhaji fo Sidi Dem lem baŋ. Tukulooroo. Dem. Tukulooroo kontoŋo le mu Dem ti. Alhaji Sidi Dem. Tukulooroo, m maŋ a loŋ i bota daameŋ to. M maŋ a loŋ i bota daameŋ to. Bari i funta radio to le de, i ye meŋ fo. Aduŋ meŋ funtita i ye meŋ suutee ɲaato, i ye saayi i ye meŋ suutee ɲaato, wo le naata ke tooɲaa ti. Gambiyanoolu kuninta le. Gambiyanoolu kuninta le. Ali maŋ a loŋ. Ali be ali faŋ neŋ na. Niŋ i diyaamuta Gambiyanoo ye feŋ ferendiŋ na, niŋ saayi saayi i ye a bee kono kono doroŋ, a ka a suutee le immediately, i niŋ meŋ kaaɲanta saayi saayi yaa la, wo le ka bula i nooma. Bari meŋ maŋ diŋ maŋ ke saayi saayi wo ti doroŋ, a ka a loŋ ne. Wo le ye a tinna, i ye wo ke, i ye wo moolu tomboŋ ali kono, i ko Mama Kandeh la moolu le wolu ti. I ye i samba politique karoo. Atolu duŋ maŋ taa politikoo la. Ali taata politikoo la. A fele, a koyita ko ali taata politikoo la. Bari atolu taata feŋo ferendi, atolu ye meŋ bee fo. Atolu taata meŋ na, a maŋ ke wo ti. Ali taata sii kuwolu la, wo le ye sii jee, Sidi Njaay, wo le ye a topatoo. Aniŋ Fatou Bah Barrow. Itolu la kuwolu bee topatoo. Aniŋ Seeku Mbaalo. Aniŋ Faale Balde. Itolu le ye kuwolu bee topatoo. N na moo fililiŋo. Kafoo le taata, ali ye meŋ fo. Ali ko kafoo le taata. Aduŋ ali ye wo le fo wolu ye, ko n na kafoo le bi taa. N na kafoo bi taa ɲaadii le? Ŋa taa, a tara wo kafoo ɲiŋ fanaŋ be futa la Adama ma ɲaadii le? A tara atolu le kafoo loo sanji jelu koomanto? Ali ye siiɲaa jelu le ke? Ko atolu ka lafita ka Adama je, ali buka a je noo. Se atolu la moo dantaŋo taa Adama ye, ali ko hani moo wuli sabanto, Adama ko a soolata, Adama ko a soolata wo le la. Ite Sidi Dem, i ye meŋ domo, i be a fo noo la de. I be a fo noo la de. Sidi Njaay, wo be last chance le la. Mission o ɲiŋ, wallahi a be a complete la. Bari a be a complete la aniŋ masiiboo a kuŋo kaŋ. A te baayi la fereŋ. M meeta ɲiŋ fo la de. Ali ŋa taa domandiŋ domandiŋ. Gambia maŋ ke wo bankoo ti. I be mission o, i be a complete la de. Bari masiiboo be i kuŋo kaŋ. I kuŋo kaŋ. Luŋ be soto la, i be a miira i te soto la ɲiŋ bankoo kaŋ. I te soto la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ŋa naata ali ka Ala meŋ fo, ali ka a fo meŋ na, Ala le Adama ke jee. Wo Ala le mu. Wo le be a ke la ite la, naata ali ko Ala meŋ fo le mu de. Ala le be a wo ke la atolu faŋo la. Ali ko Ala meŋ too kumandi. Luŋo be siiriŋ ali be a fo la ko, he, niŋ ŋa a loŋ n kana Ala too fo. Wallahi, a te baayi la. A luŋo be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo wo moo ye meŋ domo, i be a fo noo la. Wo te ke la fanko pepa ti de, ɲiŋ pepa koyoo ti de. Kenseŋ. A te ke la wo ti. Moo wo moo ye sii la ɲiŋ ma, ko a be ke la le. A Atolu niŋ mennu bee, ɲiŋ fuloolu mennu bee taata ɲiŋ dulaa to, moolu ye doolu suutee le, beccekoolu le mu i ti. Maybe wolu bota naŋ mintoo le Fuuta, i be siiriŋ jaŋ ne, i ka tara beccekeyaa la teŋ. Moolu ye i suutee le. I ye i la adressoo loŋ ne, i ye a loŋ ne i bota mintoo le. Wo te baŋ na ɲiŋ kafoo kono. I bota naŋ Fuuta le, a maŋ ke Jinakura kende, Fuuta, Senegal. Tukulooroolu la maafaŋo. Bayiri Siri Dem mu tukulooroo le ti. Wo le ye a tinna a be tukulooroolu invite la le. Tukulooroolu siyaata jee le. Tukulooroolu siyaata ɲiŋ kafoo kono ka tambi siyo bee la. Bari i ko le ɲaatonkoo ɲiŋ mu Sidi Dem, tukulooroo le mu. Wo le ye a tinna i ko ali ka ali yaa political rights. Ali ko haa, Mama Kandeh la moolu, GDC-nkoolu lelu maŋ soŋ, wolu lelu maŋ soŋ ka soŋ ɲiŋ kuwo la. Bari ntolu be a ke la le, ntolu maŋ tara politiki la, ntolu maŋ tara fenkoo la. Waatoo i maŋ a fo ɲinnu ye ko, atelu la kafoo kono, Sidi Njaay maŋ ke safeerilaa ti wo to. Majaŋ ko Sa Musa maŋ tara ali la kafoo kono, muŋ ne ye diyaamundi jee? Puru saayiŋ saayiŋ doroŋ. Biri Majaŋ diyaamuta jee doroŋ, wo ye ali la kafoo la, a ye ali la kafoo damage le. Biri Majaŋ ko Sa Musa diyaamuta doroŋ, atelu la kafoo a damage le, aduŋ ali la kafoo ɲiŋ te wuli la kotenke. Ntelu fanaŋ ŋa wo fo ali ye. Wo ye ali damage le, aduŋ ali fara le. Ali te wuli la kotenke. A diyaamuta moo wo moo murundi, a be moo wo moo murundiŋ kaŋ, wallahi i be kasaara la. Because moo kasaaraniŋo le mu a ti. A maŋ ke moo kendoo ti. A maŋ ke moo kendoo ti. A ye kuwo bee le kata ɲiŋ bankoo kaŋ puru a ye baŋ naa, a te baŋ naa noo la. Hakoolu lelu be a la, juloolu lelu be a la, a te baŋ naa noo la. A ka meŋ fo moolu ye, aniŋ meŋ be a kono, i maŋ ke kiliŋo ti, wo le ye a tinna a te baŋ naa noo la, a te feŋ ke noo la, a te bo la try kaŋ. Because a lafita ka baŋ naa siloo meŋ na, Ala buka soŋ wo siloo la. Wo le ye a tinna niŋ a dunta kafoo wo kafu kono doroŋ, a be a damage la le. Wo le ye a tinna Barrow a be damage kaŋ ne. I maŋ a je ko ite ye a miira ko fuloolu lelu bi naa ite kaŋ. Puru ka a fo fuloolu ye ɲiŋ kere teŋ ne. I ye ɲiŋ ne teyo ye. I ko fuloolu le mu second majority ti Gambia kono. Haa, niŋ wolu bee taata ite kaŋ doroŋ, i be Mandinkoo ɲiŋ nankamu soto la le, i be fenkoo soto la le. Bari fo ite be i la patiyoo loo la, i ye a fo ko fuloolu la patiyoo le mu. IEC be wo register la le baŋ? Parce que niŋ patiyoo be loo la, i ka patiyoo register le Gambia bee. Ŋa a miira ali maŋ fahaamu baake de. Adama, i maŋ fahaamu baake de. Yoo, bari saayiŋ moolu bee ye a suutee le ko ite la patiyoo mu ɲiŋ ne ti. Niŋ ite bi naa patiyoo loo la, niŋ a tara i be patiyoo loo la, i be a loo la ɲiŋ ne la, ite mu ɲiŋ ne ti. Majaŋ ɲolu wonte, hani moo kiliŋ, hani i la suwo kono moo kiliŋ te a bulu. Wallahi, n si kali Alkuraanoo. Hani a la suwo kono. Hani a la suwo kono i ye bokisoo loo. Aniŋ UDP-nka doo teema meŋ bota North, say, Upper Badibu. Wallahi, wolu be kaɲee la, hani a la suwo kono. Majaŋ Konte. Moo te i bulu. A be damage le la. A katata moo wo moo na, i ka damage le. I maŋ a je NCP bee tiɲaa. A lafita ko NCP la wo fulaa koori ɲiŋ ne taa, ko dii ite la. Comme Yaya Jammeh saayiŋ saayiŋ ye a meŋ ke Amadou Ba ye. Biriŋ a ko a ye PPP buruka doroŋ, Amadou Ba naata a ko a ye fulaa koo ɲiŋ taa puru PPP kana soto kotenke. Majaŋko lafita ko dookuu siifaa la. Na audio jamfata domandiŋ. Majaŋko lafita ko dookuu siifaa la ke i ye. Bari a te succeed la. Wo le ye a tinna NCP fara. Wo le ye a tinna IEC fanaŋ ye politikoo ke jee. I ka a fo ko ŋa i baŋ ne. Moolu be ali suutee kaŋ ne de. Allahu akbar. Ali maŋ Gambiyanoolu loŋ. Gambiya te wo ti saayiŋ. Wo le ye a tinna ɲiŋ politikoolu ɲiŋ ne be taama kaŋ NCP kono. IEC maŋ a loŋ jumaa le be kodoo soto kaŋ jee, a be bulariŋ ɲiŋ kafoo kono. Ɲiŋ kafoo ɲiŋ kono. Ɲiŋ ne mu Yaya Jammeh PPP baŋ. A ko a diinoo ye a sawu PPP kana fo a daa la fereŋ. Wo le ye a tinna a ye fulaa koo ɲiŋ dii Amadou Ba la. I la bayoo ɲiŋ, kulooroo ɲiŋ dii Amadou Ba la. Ite fanaŋ naata, i ye wo le try. Bari i maŋ a je hani ali be feŋ ke la, ali la kuwo kundaa la ka a bee ke koyimaa ti. Barrow ka feŋ koyoolu doroŋ, i ye fenkoo ke jaabaa la. Hani, wo mu NCP la kulooroo ti. Aduŋ wo be loo la waatoo meŋ na, Majaŋko Sa Musa, i maŋ feŋ kalamuta jee. Hani feŋ i maŋ kalamuta jee NCP kono. I maŋ ke feŋ ti jee, i maŋ ke tusu ti jee. I ye NCP le jamfaa. Hani biriŋ i ye i ban, i naata chance ɲinoo le je, i ye wo chance soto le. Sanji 2 niŋ domandiŋ. NCP ye wo dii i la, wo buuɲaa dii i la. Bari biriŋ i ye NCP ban, NCP muruta naŋ, i banoo be a kaŋ, i maŋ i kuŋo loo jee de. Ite moo jawu baa le ti. Ɲiŋ moo jawoo te Gambia kono jaŋ. Majanku ɲiŋ moo jawoo, a te Gambia kono. Biriŋ i ye wo banoo bondi NCP kaŋ, a maŋ taa jee de. A maŋ a kuŋo tiliŋ jee la. APRC. Wo saayisaay, political saayisaay kiliŋo le be ɲinnu bulu. I ko ka taa moolu, ali taa karambuŋo to kotenke. Ali ye tooɲaa karaŋ naŋ. Ɲiŋ saayisaayoo ŋa ali je le. Ali jamuta Gambian wo Gambian, i ye a je le. Ali taa groupe doolu fanaŋ kamma, ali ye a fo Mandinkoolu le wolu ti. Bari ali ka ali Sarakuloolu kafu ɲoo ma le. Ali ye Samba je, ali ko Sarakuloolu, fo a ka a fo i mama le kaŋ. Ali taa Mandinkoolu fanaŋ kamma, ali taa Suruwaalu fanaŋ kamma naŋ. Gambianoolu be siiriŋ, m be ali batu la. Wallahi, moo si i doo i la juloo la. Moo si i doo i la juloo la ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A be ke la. Ala be a ke la. Ali a maakoyi politikoo la. Ali kana a maakoyi fitinoo la. Politikoo dammaa le be ɲiŋ Gambia samba la. Democracy, wo le be ɲiŋ Gambia samba la. Fitinoo te ɲiŋ bankoo samba la. Ali kana a maakoyi fitinoo la, ali a maakoyi dookuwo la. Ali politikoo yele a ye baŋ. Ndata ali ye a noo. Ali moolu neenee. Ali moolu neenee, wo le mu pour moolu le ka kartoo fayi, kodoo buka kartoo fayi. Niŋ moolu ka a fo ko ka kodoo saŋ, hani, hari hakkiloo le ka kartoo fayi. Waatoo meŋ i ka a fo i ka moolu saŋ ne. I ka moolu saŋ karte kesoo. I ka i saŋ muŋ ne la, i ka i la karte kesoo le muta a bulu. Karte fo meŋ a sii la, i ye a la register muta a bulu. I ye kodoo dii a la. Haa, i ye wo saŋ ne. Bari a maŋ a fayi ite ye, a maŋ a fayi ite ye. A ye minus ke mintoo le. I be jikiriŋ a be a fayi la meŋ ye. Bari ko meŋ ka kodoo dii moo la, register be a bulu. Ite ye a miira ite ye wo saŋ ne. Walla a ka a fo i ye m beeyaa le. Hani i maŋ a saŋ. I maŋ a saŋ. I be moo le neenee la, meŋ ye a loŋ ko a ye i nee kaŋ. A loŋ ko i ka tooɲaa le fo a ye. I be a je niŋ wo maarii naata i kaŋ doroŋ, a la karte kesoo i be wo soto la, wo le be i kaɲendi la, karte kesoo. Miliyoŋ nte de, karte kesoo wo le be i kaɲendi la. Kaɲiŋ mootoo safoolu ke naŋ teŋ ko Samba Ɲaŋ. Wolu be kodi ɲinoolu la. Wolu ka taa kodi ɲinoolu la. Wolu mu saayisaayoolu le ti. Aduŋ saayisaayaa, ndeysaan, ate mu kuu jawu baa le ti. Gambiyanolu bota wo to le saayiŋ. Bari a te fahaamu noo la. Wo le ye a tinna niŋ i ye i daa yele doroŋ, i ye kuu wo kuu samba naŋ doroŋ, ka a loŋ ne direct i be politikoo le la. Gambiyanoo bee ka a loŋ niŋ wo la siiɲaa kiliŋ. Bari biriŋ i ye ɲiŋ fo fuloolu ye, sidde mu ɲolu tukulooroo ɲiŋ, a wulita a ko ke semboo ti daŋ doroŋ, a la moolu ye a yitandi a la ko politikoo le ɲiŋ ti. Wo le ye a tinna kabiriŋ Gambiya jaŋ fo dulaalu bee to, moo maŋ soŋ a la. Gambiya moo kendoolu, fula kendoolu maŋ soŋ ka i waliŋ. Bee ye a fo i ye ko i be politikoo, i be wo le kono. Adama ye meŋ dii i la, a fo moolu ye. I ko a maŋ feŋ dii i la. Bari a ka kodoo dii i la, a ka a fo ali taa motoo taa, ali taa moolu luwaasi naŋ, ali ye i samba naŋ. Fo i maŋ ɲiŋ loŋ ko Adama, ite ka motoo meŋ taa, i ka moolu luwaasi, wo le maŋ tara i kaŋ. UDP le mu patiyo ti, niŋ i bi taa, moolu ka i la motoolu fuel. Moolu ka motoo joo moolu ye. Moolu ka motoo taa gele gele, moo kiliŋ a la bundaa la juboo kono. Wo le mu patiyo ti, wo le wo patiyo kanu. Ɲinnu maŋ i kanu. Ɲinnu maŋ tara politikoo ke i ye. Itelu le feŋo ferendiŋ. Hani i ye i kumandi airport to jaŋ, i be a fo la i ye motoo joo n ɲe. Moo kiliŋ te wuli la meŋ be a la motoo mala la ka taa. Moo kiliŋ te wuli la meŋ be gele gele joo la i kono. A maŋ soto. I faŋ konti be wo je la baŋ? N ka a moyi jaŋ ne, i ka sonka muŋ ne la, kodi kuwo. Mototiyolu niŋ i si sonka. I maŋ joo. Haa, ŋa kodoo taa naŋ jaŋ ne, n bi naa a dii la ɲaŋ ne. Niŋ moolu naata i kaŋ, i bee ka naa meŋ na, i ka i la paasoolu dii i la fanaŋ kotenke. Wo maŋ ke politikoo ti? Wo maŋ ke politikoo ti? Politikoo be i moo ne la. Politikoo be i moo ne la. Gambiyanolu tambita wo waatoo la le. Waatoo meŋ ye a loŋ ko i ka naa i ka i neendi, i ka kodoo dii i la. I ko he, kaari be n nafaa la, kaari be n nafaa. A tara a maŋ sooma jiibeŋ, a tara a maŋ a la siloo jiibeŋ, a tara a maŋ a la kuraŋo jiibeŋ, a tara a maŋ jii mindaŋo jiibeŋ, a maŋ lopitaanoo to jiibeŋ, a maŋ sene bundaa jiibeŋ. Wo buka, hakkiloo buka wo taa, bari bii moolu kuninta wo bee to le, i ka a bee jiibeŋ ne. Niŋ i naata i kaŋ doroŋ, i ka a ko hiŋ ɲiŋ na, tarankaŋ, a ka i miira sene bundaa la, a ka i miira lopitaanoo la, a ka i miira kuraŋo la, a ka i miira jiyo la. Fo ite be wo ke noo la ɲiŋ ne baŋ? A ka i miira ɲiŋ ne la. Wo le ye a tinna moo buka i neenee noo saayiŋ. Kodoo nte. Ali taa tooɲaa karaŋ naŋ, ali ye naa, ali ye a fo moolu ye. Niŋ i kaɲeeta wo kono, i be tooɲaa dammaa taamandi la wo bankoo kaŋ. Bari faniyaa, niŋ i kaɲeeta wo kono, i niŋ moolu le be kuyaa la. Wo le ye a tinna i faŋo ye a fo n ye, i ko meŋ bee ka fo, a bee buka ke noo. I maŋ a je, wo le ye a tinna moo bee niyo kuyaata, mennu bee kartoo fo, i bee niyo kuyaata. I ko meŋ ye i laa ɲiŋ ma. The same thing. Wo le mu i ye politiki siifaa miŋ samba n kaŋ naŋ, a maŋ ke politiki sendiŋo ti. Wo le be i konoo kono nuŋ yaara faŋ. I ka Ousainou Darboe meŋ too fo, i ka muŋ bee fo, a bee saayisaayaa. Ousainou Darboe meŋ too fo politikoo kono, a bee saayisaayaa. I ye meŋ fo wo to, moolu ye wo loŋ ne ko wo le mu wo ti. Wo mu ɲiŋ ne ti. Bari ite faŋo duŋ mu jumaa le ti? Wo le mu i mu ɲiŋ meŋ ti. I be wo meŋ fo kaŋ, i be wo meŋ nakindi la i faŋ na. Wo moo senuŋo, keebaa senuŋo meŋ, i ye a too nakindi i faŋ na. I ye a bulandi sisoo kono. A maŋ futa sisoo kono faŋo. I ye a londi i neŋo kaŋ. I ka a fo moolu ye, ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti. Ɲiŋ ne la kuwo ye a tinna ntolu wulita, ɲiŋ ne la kuwo ye a tinna ntolu be feŋ je, moolu ye kontaane. A ye futa moolu jusoo ma. Wo mu wo le ti, wo le ye a tinna moolu kontaanita a la kuwo la, ka ite kaɲendi. Bari ite mu ɲiŋ ne ti, i ye meŋ kati commencé naŋ teŋ, tribalism, ka moolu fisandi ɲoo ti, ka siyolu fayi ɲoo kaŋ, ka a jiibee moo meŋ bataata nte ye, i buka a la bataa joo a ye. Moo meŋ ko i ye kuu kendoo ke i ye, ite buka wo ɲiiɲaa joo noo, i buka a jayi, fo ka wo joo jawuyaa a la. Wo moo le mu ite ti, ite mu ɲiŋ ne ti. Wo le ye a tinna i ye a yitandi Gambiyanoolu bee la. Gambiyanoolu bee ye a yitandi ko yaara faŋ, ncijoo bota ɲiŋ kaŋ. I faŋo ye a fo le. I faŋo le ye a fo de. Moo maŋ a fo i ye. Bari ko meŋ ka fo, a bee buka ke. Wallahi, ite ye meŋ fo, hani kiliŋ maŋ ke. Hani kiliŋ a maŋ ke. Komi wolu wolu doroŋ ne, maybe i sondomoo toorata dama, niŋ i kota ko, niŋ meŋ bee ka fo, a buka ke. Wo si i sondomoo toora, wo le i ka a fo a bee buka ke. Bari ite maŋ feŋ ne ke. Politicienoo si loo i koo fo. Ate lafita ka wo bankoo mara le. Hadamadiŋolu be wo bankoo kaŋ, hakkiloo be beteyaariŋ. Ite ye wo fo wolu ye, wolu mu ninsoolu le ti, hani, wolu maŋ ke ninsoo ti. Wo ye a loŋ ne yaara faŋ ite maŋ jari feŋ na. Ite bi naa muŋ politiki siifaa samba naŋ wolu kaŋ naŋ kotenke, i be i lamoyi le la. Bari niŋ i ye daa yele, doo be a fo la, bari ɲiŋ koolaa ko, niŋ a meŋ ka fo, a be meŋ fo kaŋ ɲiŋ jaŋ. Niŋ a kaɲeeta, a te a ke la ko. Bari a wo le fo. Taa jiibee kuraŋo be ɲaameŋ to bii. Dulaa doolu biriŋ soomandaa, biriŋ soomandaa, kuraŋo ka taa fo wulaaroo. Moolu ka cidi, i ka muru naŋ i koo la bankoo kaŋ. Ite ka ɲori ɲaato domandiŋ to. I ye muru naŋ i kooma ka tambi i bota meŋ kono faŋ. Wo le n ka wo le fo i ye, n ka mansaloo ɲiŋ meŋ wo le fo i ye firi i ye teŋ. Wolu te soŋ na. Kuraŋo ye tara jaŋ 24 hours. Kuraŋo buka taa fereŋ, fereŋ, fereŋ. Fo sanji 4, fo sanji 5. Kuraŋo be tara la wo ɲaama. Ate Yaya Jammeh jamaanoo, moolu ye wo le kumboo. A maŋ possible. Wo le a tinna biriŋ i taata Kiyaŋ, projet ko commencéta Kiyaŋ. A maŋ ke i la projet ti, bari i lafita ka a politicalize, ka a yitandi ko moolu le sotota i bala, ka a yitandi, ka a fo ko Kiyaŋkoolu ye ko, i maŋ a je Adama le ɲiŋ samba naŋ, i maŋ a je Adama le ɲiŋ samba naŋ. Kiyaŋkoolu ye a yitandi i la, ntolu ɲaa yeleta le, n ka n je le, aduŋ n ka n moyi le fanaŋ. N tuloo maŋ suki, n ɲaa maŋ finki. Biriŋ wo keta naŋ de, i ka taa ka pole kenseŋolu loo, extension wire poleolu, i ka taa saatewolu kono, i ka fiiloolu dundi jee. A tara extension wire maŋ taa, wo maŋ loo foloo faŋ. I ka fiilindiŋolu meŋ connect dulaa doolu, i la poleolu meŋ londi wo to, i ka fiilindiŋolu ke jee. A tara wolu ɲanta join na fiili baa meŋ faŋo bala, wo faŋo maŋ loo faŋo, wo poloo faŋo maŋ loo foloo. Wo si ke tooɲaa ti baŋ? Wo duŋ fanaŋ taata a danta meŋ to Kuyina la. Lamin Caam. Wo fanaŋ, wolu ko, ali ye ɲiŋ miira ko, niŋ ali ye ɲiŋ futandi fo Kuyina la doroŋ. Haa, wo maafaŋo i si a fo ko, Kiyaŋ West niŋ Jere maafaŋo i si a fo ko, Lamin Caam be a kata kaŋ ne de. A ye meŋ fo n ye Barrow la kuwo to, a be wo le ke kaŋ. Police. I ye a miira ite le maŋ kuniŋ, ite Lamin Caam, bari Kiyaŋkoolu kuninta le. Niŋ i taata Fafa Saɲa yaa. Fafa Saɲa. Wallahi, Kiyaŋkoolu dankatoo siyaata, bari Fafa Saɲa dankata le. A maŋ lafi Kiyaŋ na de. Wo le foloo foloo ɲanta bo la. Mansakundaa kono, Ciyaŋ ye i doŋ, i ye kaajoo fara. A maŋ tuusi nafaa Ciyaŋ ye. A niŋ a bota sanawiyaa faŋo to, tuusi a maŋ nafaa i ye. Peresidaŋo ye a fo i ye ne. Kayafu miitiŋo, a ye a fo jee le. A ye a fo jee le de. A ye kumoo le fo jee, doolu ye a ke jeloolu ti, doolu maŋ a fo, bari serious, a ye wo le fo i ye. Biriŋ i ko kuraŋo te jaŋ, fenkoo te jaŋ. A ye ite le point, a ko i ko, ali la Ciyaŋdiŋo le mu marata kuraŋo ma ɲiŋ bankoo, malafeŋo ma ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali la Ciyaŋdiŋo le mu. I ko niŋ i ko fuufuuroo, i ka samba koto la. A ye a fo teŋ ne. Ciyaŋ miitiŋo. Kayafu, a ye a fo wo le to faŋ. Bari woto ite maŋ soofaa. I maŋ baraka. Saayiŋ i ka ko pooloolu mennu sembo, projet ko mennu, saayiŋ muŋ ne ye wo stop? Baaba Fato Jallow si wo la kuwo ɲiŋ semboo tu yaa de. Fo a futata jee de. Ali ye a loŋ ne ko niŋ Baaba be jaŋ, tooɲaa be sabati la, bari wo pooloolu, wolu be ke la le. Wo kuraŋo be mala la Ciyaŋ. Ciyaŋ bee be kuraŋo soto la. Wo le ye a tinna ali ye a bayi. Ite Fafa Saɲaŋ, i be siiriŋ, i be tenkundiŋ tec. Kuraŋo fele a bee be duŋ kaŋ moolu bulu ɲoo kono bankoo kaŋ jaŋ. A bee. Kunuŋ neŋ, niŋ moo be diyaamu kaŋ, a ye n demba ne, fo ɲiŋ demba ne. Biriŋ soomandaa kuraŋo maŋ soto fo wulaaroo. A nene maŋ soto fereŋ. Saayiŋ wo bee, a bee be wo le ɲaama, Gambia bee be wo le ɲaama fereŋ. Gambia bee be wo le ɲaama. Jaŋ duŋ, doo taa bee le ka faa ɲoo la. Atolu ka kalabanteyaa le tiliŋ moolu la. Bari Fafa Saɲaŋ, n ye Ciyaŋkoolu, i be nimisandi la. Biriŋ bii maŋ sii, ite meeta ɲiŋ dulaa to le, Energy. I keta director ti jee le, i keta feŋo bee. Ite maŋ feeroo ke noo, Yahya Jammeh ye meŋ ke noo, fo a ye kuraŋo futandi jaŋ, niŋ i maŋ haaɲi Yahya Jammeh la. Biriŋ Yahya Jammeh bota jee, muŋ ne ye a tinna Yahya Jammeh ye kuraŋo bondi fo ɲiŋ bee tuu, tuu, tuu? Ite be siiriŋ ɲaa be a la. Yahya Jammeh bota jee, ite naata minister palaasoo to. Peresidaŋo meŋ faŋo be siiriŋ, a fo i ɲaa la. A ko i ye a fuufuu, moolu ka a fuufuu le, i ye a sembe koto. Ɲiŋ maŋ ke komi i ye a loŋ ko i ka dulaa doolu le bali, i ye dulaa doolu ke. Bari tooɲaa le mu meŋ ye a loŋ ko moolu, Gambia bee le ɲaa be tilindi wo tooɲaa la. Meŋ ye a loŋ ko i ye a nakari, i ye a ke faniyaa ti. Muŋ ne ye a tinna kuraŋo bi naa fo Kallaji pomoo to? I ka bo wo to kotenke, i ka taa kotenke Jarra Soma. N si a fo Kayafu i tambindinta wo la, i ye a taa wo la kotenke, i ye Jarra mala. Ka taa wo la boloŋ kono. Wo si ke tooɲaa ti bankoo kaŋ, bankoo diŋolu bee ɲaa be tilindi wo la. Niŋ ite ye kuraŋo dii wolu la, jumaa le be haali diyaamu la? I si a loŋ ko i be a loŋ ne ko i ye i la dookuwo le ke. A maŋ ke komi i mu Ciyaŋ diŋo dammaa ti. Bari i maŋ soofaa. A te soofaa la. Wo le ye a tinna, biriŋ projet koolu naata, projet saba fo naani, fo luulu, a bee si ka a samba Mankamang, jana, a tondi faŋ. Basse Kuma mara bankoo kaŋ. A ka taa ka ke police. Wolu faŋo fele i maŋ tara taama kaŋ. Kawo badaa la jiibee. Wo siloolu mennu kumaaseta, birijoolu mennu kumaaseta, hani kiliŋ maŋ tara taa kaŋ. Ala baraka baake wo. Ka diyaamoo siyaata, audio doolu ka taa fo 7 minutes, a ka siyaa baake le. Maybe Ismaila Jana be jee, wolu buka fenkoo soto noo, wolu buka load noo. Nka wolu buka load noo, wolu faara baa le ti fa. Niŋ a ye credit ko soto dameŋ, a ka naa faŋ paraŋ paraŋ moolu ye i la fenkoo kono jaŋ, niŋ a fejere doroŋ, a niŋ bori baa ye taa. Ŋa a loŋ ne. Ala Fafa Saɲaŋ. Ŋa a fo ali ye, ali demonstrate o ke. Yala ŋa a fo toomaa ye ne nuŋ. Lamin, ŋa a fo i ye ne nuŋ waatoo, n ko i ko ali ŋa taa demonstrate o la. Ŋa loo Kallaji, moo kana tambi. Moto kana tambi. Fo kuraŋo soto Kiyaŋ. Sanji 52. A kamfaa warata. A kamfaa warata. A ye naa ke tilimbaliyaa kaŋ kotenke. Bankoo bee ɲaa be tilindiŋ a la. Président naata loo bankoo bee, a ye kotenke a be kuma la le ko, muŋ ne ye a tinna ali maŋ kuraŋo soto jaŋ? Yaya Jammeh ɲiŋ ne ke ali la. Ali jawuyaa teŋ ne. Ali ye a fenke de. Kiyaŋ bee kartoo fayi Adama Barrow ye pour Yaya ye bo jaŋ. Pour kuraŋo ɲiŋ ye sooneyaa. Pour lopitaanoo kuwolu ye sooneyaa Kiyaŋ. Ite naa sii ke ɲaa kaasi wo la. I ye naa ministre faŋo bondi wo bankoo kaŋ kotenke. Wo maafaŋo la kotenke. I ye naa i faŋo be siiriŋ kotenke. I la moolu ye kuraŋ kuwo woosi. I ye a yitandi i faŋo la, i faŋo fele siiriŋ. Ayi, président wo naa ɲiŋ laa jee kotenke. Fuufuuroo i ka a ke koto le. Wallahi, a kamfaa warata baake. A maŋ ke cahanoo ti. Cahani te jee. Ali Fafa ɲininkaa baŋ. Fo a lafita feŋ na Kiyaŋ ne kotenke baŋ? Fo a ka suutoo laa Kiyaŋ ne baŋ? Walla fo a ka tiɲaa Kiyaŋ ne baŋ? Saŋo muumee wo faŋo kono, hani siiɲaa kiliŋ ne baŋ? Maybe a buka a ke. A si ke noo hani tiloo faŋo, a nene maŋ a tiɲaa Kiyaŋ, saŋo muumee bee kono. Hani siiɲaa kiliŋ. Wo le ye a tinna a maŋ balafaa soto a la family moolu ye. A maŋ balafaa soto a baadiŋolu ye. Ɲiŋ ɲoŋ tilimbaliyaa te keeriŋ Gambia kono. Ɲiŋ ɲoŋ jawuyaa te keeriŋ Gambia. Gambia dulaalu be jee, i maŋ kuraŋo soto, haa. Bari siyeŋ taa niŋ dulaa maŋ muluŋ Gambia kono. Wo mu tilimbaliyaa niŋ jawuyaa le ti. Niŋ i ko i ye kuraŋo samba naŋ fo Kallaji, i ye a stop wo to. Ka bo wo la ka taa Jarasoo ma fo boloŋ kono, i maŋ a soto, haa. Bari i ye naa kuraŋo samba naŋ fo Kallaji, i ye a stop wo to, i ye taŋ wo la, i ye taa jee, i ka a fo ko i maŋ tara i ye a loŋ. A tara ite la député ka kaji wo dulaa to le. Wo ɲoŋ kalabantiyaa te keeriŋ. A tara wolu ka naa moo ɲini joo, i ka taa i ye a bee koleke, i ye a samba naŋ. A tara wo seefoo meŋ bee be wo bankoo kaŋ jee, wolu bee ka i doo ite le. I ka moolu forcer. Ali tooɲaa fo waayi. Niŋ ite fanaŋ naata, ite tiyandiŋo fanaŋ naata sii wo dulaa to, i maŋ kuu kata noo. Ite be kuu kata la waati jumaa to? Fo Badibunkoolu bota jee, wolu lafita ka ali la wataa doo bayi. Moolu ye i ɲaa biti la a la, ka taa ka tilimbaliyaa tiliŋ a la bankoo kaŋ jaŋ. I ɲaa be tindi wo fanaŋ na. Wo le ye a tinna kuraŋo a bee be duŋ kaŋ ɲoo kono Gambia jaŋ. Bii le a koleyaata ka tambi Yaya Jammeh la maraloo to. N ko niŋ i ye a moyi ko Yaya Jammeh le, moolu ka a fo Gambia jaŋ, Yaya Jammeh la maraloo faŋo fisaata ɲiŋ na maraloo to. Niŋ i funtita i ka i faŋ baaki le. Bari i ka i faŋ baaki daliloo meŋ na, i buka daliloo loŋ. Dalili te a la. Moolu ka meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu tooɲaa ti. Because i maŋ meŋ miira. Niŋ i naata wo kono, wo le ye a tinna i be ɲiŋ doo fisaari la i ti le. Because ntolu maŋ a miira ka a fo ko n be tara la, moolu be tara, Gambia bankoo moolu be tara la ɲiŋ kono kotenke. Moolu be kuu doo le miira la. Saayiŋ bari niŋ i naata jee ŋa n faŋ kaŋ, ka n faŋ tiritiri, n ka sii kotenke, nooto kotenke. N ko n be wuli la doroŋ, i ye kumbaliŋo wulindi domandiŋ, i ye sii kotenke. I be muŋ ne muta la? I be wo siyo meŋ to, i be a fo la, Ala faŋo, wo le faŋo fisaata ɲiŋ doo ti. Bari nte maŋ wo duwaa, nte lafita ŋa taa. Yaa, ali baraka baake wo lanfoŋ jete, ali kontoŋ. Ali baraka baa baake. Bye bye. Ŋa moolu bee kontoŋ. Ŋa n na Tiliboŋ kaŋ diŋo meŋ be Basse, ŋa i kontoŋ baake Suso. Ye a loŋ n na Tiliboŋ kaŋ diŋolu lelu mu ali ti. Ŋa ali soto. Ŋa i kontoŋ baa baake, yaawo. Ŋa n na moolu bee kontoŋ mennu bee be jaŋ, Basse maafaŋo moolu mennu bee be jaŋ, ŋa ali bee kontoŋ. Ali baraka baa baake wo. Ŋa n na keebaa fanaŋ kontoŋ, meŋ be Amerika, ŋa Maroŋ, Yasi Maroŋ, ŋa i kontoŋ baake de. Ŋa n na jaamaanoolu kontoŋ, ye a loŋ ate naata jaŋ na, bari a bota le a taata Kamara. Ŋa i kontoŋ baake, ciyaŋ kaŋ diŋo le mu wo ti fanaŋ. Fo ŋa ali momandi doroŋ, fo ŋa ali momandi, ali be sabari la, ye a moyi, ŋa ali momandi kendeke. Yaa, ali baraka baake, ali baraka, lanfoŋ jete, ali baraka. Assalamu alaikum, UDP Youth Action Group. Assalamu alaikum, Coalition 2016. Ŋa ali kontoŋ biriŋ kaatoŋ fo ka naa bula koyina, a niŋ ali baadiŋ loŋ Ɲanco Ibrahima Sane. United Democratic Party, ali ye a kalamuta le ko, bii niŋ i be a fo la, i si a fo wo le too be fo kaŋ bankoo tonkoŋ naanoo bee to, aduŋ bii a kuyaata meŋ, a diyaata meŋ, UDP wo le semboo wari wo bankoo kaŋ ka tambi opposition party bee la. Ali ye a kalamuta le ko i la bembaa ye meŋ ke Bakau saatewo kono, wo luŋ ka naa bula bii la maŋ diyaamu noo Bakawunkoolu, ali numbaara, a la baara wuloo a ye n faa le, a la baara wuloo ye n seewoo. United Democratic Party, tooɲaa, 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 luŋ meŋ party leader bo la European too la, a be danku la kanuntoo la Gambia bankoo kaŋ, ŋa maaɲaa meŋ je wo luŋ, a ye n seewoo, bari a naata ɲaajoo le fanaŋ jii n na ko, tooɲaa, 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 Gambianoolu be ɲiiɲaa le juloo joo la. Ali ye a kalamuta le ko United Democratic Party, i la party leader meŋ mu Honorable Lawyer Ousainou Darboe, a ye European too ke taariŋ daameŋ ye a loŋ ko banku wooro, a ye danku wolu la, bari a ye meeting meŋ ke, a siyaata meeting wooro ti le. Daameŋ ye a loŋ ko naataata bankoo doolu kaŋ, meeting doolu ka bula jee, meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ tara nuŋ kayitoo kono, bari n ka soŋ ka n danku wo moolu la puru niŋ i ye kacaa i la kanoo la, i ye meŋ soto. Honorable Lawyer Ousainou Darboe, biriŋ a futa Gambia bankoo kaŋ, Gambianoolu ye a bentuŋ, ŋa n faamaa je, n teerimaa, n kanuntewo, former ambassador meŋ be nuŋ Turkey, Honorable K. Messeng Jammeh. N seewoota ka taa Juruma Janjaŋ, Amadou Kora wolu, aniŋ moo jamaa melu ye a loŋ ko i taata airport ka party leader bentuŋ, ka a fo a ye welcome to Gambia, the crying cause of Africa. Kaatu bii, bankoo be kumboo kaŋ ne, kaatu ɲaa be tilimbaliyaa le la, melu ye a loŋ ko n ko wolu le te ke la, ɲaa be a la i be faasaa kaŋ bankoo kaŋ, woto n be kumboo kaŋ ne, bari n maŋ tara jele kaŋ. Honorable Lawyer Ousainou Darboe, A taata Gambiyanoolu ye a bentuŋ, a ye taa monturoo la waati jamaa la, i be a ŋaaɲandi la komi Mandiŋ mansoolu ka dandaŋ ɲaameŋ. Biriŋ airport, ŋa doolu faŋ je faŋ, melu ye a loŋ i ye bori siŋo la. Biriŋ airport, ka taa bula fo Pipeline la, daameŋ ye a loŋ ko a maŋ jii noo motoo kono. Bari patiyoo la alifaalu sonta, i duɲata fanaŋ si loo noo motoo santo, ka diyaamoo wuli jamaa ye. Wo tumoo la, Pipeline ka tinko jee be fara la sabati le. Honorable Lawyer Ousainou Darboe, a diyaamuta pati diŋo ne, patiyoo la loodulaa aniŋ a la European tour, meŋ ye a loŋ ko a ye wo le wulindi kayiroo kono, a ye a baŋ kayiroo kono. Woto bankoo duwaalaalu, a jaakaalaa, a sirifulaa, m be a fo la le abaraka, ŋa ali sasi meŋ na ali ye a duwaa ke le, aduŋ Ala ye a duwaa jaabi le. Too wulita kayiroo kono, a kumfaata kayiroo kono, a sayita kayiroo kono. A taata bembaa fanaŋ ke Gambia bankoo kaŋ, meŋ keta Bakau. Bakawunkoo la baara wuloo, ali nuŋ baara, ali la baara wuloo niŋ n sewo. N kontaanita, wo luŋ niŋ bii ali maŋ maakaŋ moyi noo forumoo kono, bari m be a fo la ali ye ala baraka. N sewota, n kontaanita ko UDP mu kayira kafoo le ti, aduŋ UDP niŋ Ala sonta kiilaa horomoo niŋ a barkoo kamma, ɲiŋ bankoo i si a mara sanji 40, sanji 5, kiilaa horomoo kamma. UDP mansakundaa si tara darajariŋ Gambia bankoo kaŋ, pati kuŋo te taki la moolu la. Ali n si siŋ ŋa a jiibee ko patiyoo ɲiŋ mu tooɲaa kafoo le ti, aduŋ i loota tooɲaa le kaŋ, aduŋ i niŋ naafiki ti taa la, i niŋ jamfaa moo ti taa. Niŋ i ye wo bula i siŋ kono doroŋ, niŋ i ka janjaŋ ne, niŋ i te ke la kiliŋ ti. Kumoolu be siyaariŋ bankoo kaŋ, bari m be kumakaŋ kiliŋ ne fo la le ko, ntelu niŋ Barrow be a loo la daa wo daa niŋ, cokkoo loo la daa wo daa niŋ, a be diyaa la ntelu le la. Kaatu moo loŋ meŋ buka a kaŋ kanta. A buka tooɲaa fo, a maŋ horoma soto. Moo meŋ ye a loŋ ko bii niŋ a ye meŋ fo, wo soomoo a ye funti, a ye a faliŋ. Misilime diŋ ka soto i ka a fo i ye ɲiŋ fo bo jee, i ye ɲiŋ doo ke. Misilimoolu le ko moo sukusuku wo la. Ko i ye meŋ fo, wo kaŋ buruka, i ye ɲiŋ doo ke. Ali ko itelu mu misilimoolu le ti. Bari nte meŋ fo la le ko, UDP bambanta le, aduŋ caakaandi kafu te. Kafu bambandiŋo loŋ, a maŋ ke caakaandi kafu ti. Niŋ meŋ ye a miira ko i be ntelu filliŋ falaŋ la n diyaata i ɲaameŋ, i ka i faŋ ne neenee. I si wo ke noo i la dimbaalu le la. Bari UDP la kafoo, wolu tambita wo la le. Wo mu kafu barikariŋo ne ti. N na kafoo tambita wo la le. N maŋ lafi n baloo ye kandi, n be kumoo bula la jaŋ. Bakawunkoolu, m be a fo la le ali nuŋ baara, Gambiyanoolu ali nuŋ baara, ali ali ɲaa yele, ali ye a loŋ tiloo ka bo mintoo le. Lookuŋ tambilaa, Barrow ye moolu kumandi palee kono. A ko, denkoolu mennu be a la, a bee wuraŋ na. A niŋ a fansuŋ denkoolu be funti la. Bari a ye wo wuraŋ juuna le. Saayiŋ a be a seneyandi kalma. Bari Ala kulliyo be a le faata jee. Bari m be kuma kiliŋ fo la le. A ko denkoo meŋ be a la a be a wuraŋ na. Bari Annabilaahi Nuhu la kuluŋ, UDP nkoolu ntelu be wo le kono hani saayiŋ. Ate le jiita, a taata a faŋ bula boosoo kono. Bari meŋ ye a sii wo boosoo kono, December a be wo fo la Gambiyanoolu la. A ye koyi seeti, hani jaajee kesoo te maamaŋ na jee. Niŋ wo tambita, kunuŋ m be laariŋ kanuntewo doo ye n kumandi, ka bo naŋ Amerika bankoo kaŋ, ŋa a miira i faamata m maakaŋ ne moyi la. A ko n ye ko, niŋ n faamata i maakaŋ moyi la, n ka sila, ŋa a miira i fanaŋ sawunta Barrow le. Bari m be meŋ fo la kanuntewo le, ali a loŋ ko, nte ye a muta daameŋ moo te nte bondi noo la wo to. Niŋ nte be 100% UDP, 150% Ousainou. Nte be wo to, n maŋ taa hani jaŋ niŋ jaŋ, aduŋ n te jiijaa la fanaŋ. Bii loŋ m be bambandiŋ ka tambi kunuŋ na, aduŋ bii loŋ m be haaɲiriŋ ka tambi kunuŋ na. Bari nte be kuma kiliŋ ne fo la ali ye, n lafita wo ye koyi ali bee ma ko, feeroolu le be laariŋ, mennu ye a loŋ ko m be dadaa kaŋ puru ɲiŋ December meŋ bi naa ka Barrow la mansayaa daŋ, aduŋ Ala ye wo danku le, kiilaa horomoo niŋ a barkoo kamma. Ko Barrow mu mansa boyiriŋo ne ti. A be kuma kuma fo ko ali kana danku, ali kana sila, aduŋ ali kana muru kooma. Ɲiŋ sanji saboo, m be a bondi la kiilaa horomoo niŋ a barkoo kamma. Nte be meŋ fo la ali ye ko, ntelu le ye Barrow tippa, ka a ke Barrow ti. A binoo melunta, fo a ye binoo loo, a ko a be ntelu le soolaa wo la. Ali a fo a ye ɲiŋ sanji saba bo la le. Niŋ a be kaayi Barrow keloo le ke la. Barrow keloo be diyaa la ntelu le la. M be feŋ laa la Barrow kuŋ to, wo le be kuliyaa la Tuuru Siina konkoo ti. Gambiyanoolu, ali siloo balaŋ. Niŋ sanji saboo, ali ŋa siloo balaŋ. Niŋ sanji saboo siita, feŋ si palee balaŋ wo luŋ. A si funti wo luŋ, a maŋ ke a sawoo ti. Bari nte be meŋ fo la ali ye, ɲiŋ kuwo tambita caakaanoolu la le. Ɲiŋ kuwo tambita feeyaa la le. Ɲiŋ kuwo tambita senaaroo la le. Ɲiŋ kuwo futata daameŋ, wo le mu niilaa ti, ka i niyo cika ka a landi bankoo ye. Ko Barrow ɲanta bo la le, a la mansayaa ɲanta daŋ na niŋ sanji 3 kono. Tili kiliŋ. M be a neenee la wo le la, puru a ye soŋ a ye jii bankoo kaŋ kayiroo, niŋ a ye sii kaŋ, niŋ a balanta wo la, aniŋ seetaanoo le be a fo la. Bari Barrow la mansayaa danta, a banta le fereŋ, ali kana hani sikka wo la, mansa boyiriŋo no. Bari a loota bankoo kaŋ ne, a be sapu la. N te jii la. Muroo meŋ ye jatoo faa, wo muroo le be Sisewo kaŋ teŋ, wo te kori la Sisewo la. I ye a tara moolu ye i la jatoo siti. I ye a landi, i ye a muta fo jatoo tenkunta ko a be siinoo la. I ye muroo duŋ ite bulu, i ka a kaŋ teŋ. Ite maŋ bo jatoo faa waati kalama. Ka loo ka a fo ko diaspora mu baa feɲoolu le ti. Bari nte meŋ fo la diaspora ko, ali a fo a ye ko, tooɲaa, n sonta mu baa feɲoo ti. Bari baa feɲoo, niŋ a bota baa kooma, baa juwo le ka je ko. Bii a te keeriŋ Gambia. Diaspora be suturoo meŋ na a la mansakundaa kono bii, wo waaɲaarita le. Nte be kuma kiliŋ ne fo la ali ye. Ali la ali faŋ na ko, niŋ sanji 3 m be Barrow bondi la le. Niŋ ŋa a moyi moo la i ka a fo a te bo noo, ali ka karoo fo. A be bo la le. Meŋ be laariŋ, ali te a loŋ na. Feeroo meŋ be laariŋ, a te loŋ na. Bari fo niŋ a luŋ siita, wo la ali si Ala la mansayaa loŋ. Ko mansakundaa ɲanta fata la Ala ma le, a ye fata Ala la moolu ma. Wolu te a fulanti. Wolu ye a daŋ ne fo Ala yaa. I loota wo bankoo kaŋ ne, ka lonnaalu neni, ka sirifu buŋ neni. Wolu sawoo ye koo bankoo kaŋ. Woto sirifu maŋ tara wo bankoo kaŋ. Wante lonnaa te wo bankoo kaŋ. Mbaye Faaloolu le be wo bankoo kaŋ. Ali ka muŋ ne caakanteŋ ko niŋ sanji 3, Barrow la mansayaa be baŋ na le. Aduŋ a danta le fereŋ. Nte be meŋ duwaa kaŋ, Ala maŋ bee niyo sii la a ma. Waatoo siita. Bee ye i la tikeetoo saŋ, ŋa n kuŋ tiliŋ Gambia la, niŋ December. A be tereŋ na fo la ali ye le, luŋ jumaa loŋ m be funti la, ka balaŋ siloo kaŋ. Bari wo te baayi la. I ye pamitoo dii moolu la ŋa funti, wante i ye m bali pamitoo la ŋa funti. Bari n na funtoo wo maŋ i baayi, moo te wo baayi noo la wo bankoo kaŋ. Wo bankoo mu n na bankoo le. Ŋa a faliŋ ne, puru ŋa taa sila kendoo kaŋ, niŋ ŋa sila kuruŋo je, n te chance dii la i la kote, wo le keta never again loota, m be a kele la le, a ye daŋ. Bari wo mansa boyiriŋo ne ti, nte ye meŋ fo la ali ye. Wo le mu ali la ali faŋ na, ali Gambiyanoolu kacandi ko, niŋ sanji 3, m be Barrow bondi la, n ka naa. M bee be kafu la ɲoo ma, ka a la mansayaa daŋ. A ye bo kooroo kono, wante a ye bo kayiroo kono. Bari ka tu jee, hani? Wo luŋ Gambiyanoo ate la haaju, n na haaju maŋ tara palee kono. Nte la haajoo be siloo le kaŋ, ka balaŋ Barrow jii, ka balaŋ, ka a fo a la mansayaa danta le. Wo luŋ ate niŋ feŋ si a fo palee kono, meŋ kuliyaata Tuuru Siina konkoo ti, wo te baayi la. Ali bee si ali tenkuŋ, i ye diyaamu ŋa Ala la mansayaa je. Jammeh balanta jaŋ ne. Jammeh duwaa meŋ ɲiniŋ, Barrow maŋ a ɲiniŋ. A ye fatiyaa meŋ soto, Barrow maŋ a ke. Jusoo meŋ be a la, Barrow maŋ a soto. Jooraŋ meŋ be a bulu, Barrow maŋ a soto. Minteeroo le loyal meŋ ka a ye, i maŋ wo ke Barrow ye. Baawo Jammeh ka a fo ali taa moo faa, i wuli i taa moo faa. Joŋ si wo ke Barrow ye bii? Bari a naa loo semboo bee. Ŋa a la mansayaa daŋ ne, biriŋ n pareeta. Muŋ ne keta ali ka sila ko Barrow la mansayaa te daŋ na, ali ka sila muŋ ne la? Barrow la mansayaa tambita luwaa la kuwo la le. Barrow ŋa wo samani Ala le yaa, niŋ a be a keloo ke la le. Wo te baayi la. Barrow ye bo bankoo to fereŋ, fo silaŋ a ka a sisoo konkoŋ. A ye bankoo jamfaa. Moolu ka soto i ka a fo ko, i ye wo tu jee, i niŋ bankoo moolu kambenta meŋ na, niŋ doo ke. Misilime diŋo. Ko mu te kambeŋo doroŋ, kambeŋo. Ali kambenta, i ka a fo i mu kambeŋo doroŋ, wo tu jee, i ye niŋ doo ke. Bari nte be meŋ fo la ali ye, wo le mu n na diyaamu te jamfa la. Barrow la mansayaa, wo mansayaa boyiriŋo ne ti. Wo banta le. UDP de, meŋ ye a loŋ a koyita meŋ ma, a maŋ koyi meŋ na. UDP mansakundaa melu be paree kaŋ. Niŋ i ko bii, n ko bii, niŋ i ko sini, n ko sini. Bari UDP mansakundaa, wolu le be paree kaŋ ka i la bankoo taa, ka a ke Gambia kutoo ti. Ɲiŋ ne mu nte la kumoo ti ŋa meŋ soto. N be kumoo kuŋ faa la meŋ na, wo loŋ Barrow la mansayaa banta le. A kana ali sila, a kana ali joote, a kana ali baa noo to. Maakaŋ te a tambindi la, fatiyaa te a tambindi la, feere te a tambindi la. Ntelu ye a saabaa Ala le yaa. Aduŋ moolu maŋ i kuma, kuma luŋ, kumoo be ke la wo luŋ ne la, luŋ meŋ a si moo nafaa. Samaa nafaa santoo to, samaa niŋ a boyita a nafaa ka wara wo waatoo le ko, tilikandi samaa, wo maŋ samaa dookuulaalu nafaa feŋ na. Ali si ali tenkuŋ, niŋ sanji 3 moolu funti luŋ, ali si kuu je Gambia, wo be ke la kaawo kuwo ti. Kumoo bee maŋ i fo santo. Bari Barrow la mansayaa banta, niŋ meŋ duŋ ye n soosoo. N si saayaa kaŋ niŋ sanji, Jammeh la mansayaa banta jaŋ ne, ŋa a fo doolu maŋ laa a la. Sanji 3 koolaa bii a fele 5 ans kaŋ. Melu be Barrow kuŋ, ali meŋ diyaata ali daa ye, ali a fo. Ali si a loŋ ko ali la waatoo le banta fereŋ. Ali maŋ Ala loŋ, bari ali be Ala loŋ na ɲinaŋ. Ali be Ala la moolu loŋ na. Haa, ali bee pare, fondinkewolu, ali pare. Ɲiŋ sanji 3, ali ye ali niyo laa ali la bankoo ye, ali ye a bondi. Ali pare, niŋ n ko ali ye pare, n ka Mandinka kaŋ ne fo, niŋ meŋ maŋ a faamu, ali n kumandi, ali pare. Ali pare, ali funti keebaalu kaŋ, ali ye pare, ali tiliboo waliŋ, ali ye pare, ali ye ali la bankoo kani. Ɲiŋ jii tankoŋ meŋ be a fo kaŋ, ali si ali tenkuŋ, wo loŋ ali si Ala la mansayaa loŋ. I ye feŋ wo feŋ naati, ntelu ye a booroo soto le ka bo Ala yaa, kiilaa mamariŋ. Ala mu mansoo ti. A ye a fo ali ye, a ko, wo luŋ si ali bee jiyaa. A si Gambia bee jiyaa wo luŋ. A be Ala buŋ kono, a be siinooriŋ. Niŋ ali maŋ laa wo la, Ala maŋ niyo sii la a luŋ ma. Le mu n na kumakaŋ ti, n maŋ lafi kumoo jamfandi la. Faamoo kita, n be kayiroo kono, ali abaraka, ali baadiŋmaa loŋ, Ɲanco Ibrahima Sane, Tiya Sene Mandinko. Assalamu alaikum, NBR Barrow Fans Club. Nuyu naa leen bu baax a baax. Seeku Saako, li nga wax rek mooy dëgg. Saako, man fan yi dama kontaan. Ndax li tax dama kontaan, dafa am ñaari kontaante yu teglantoo. Xam nga Gambia yàgg na, mbooloo bi yàgg nañoo de jóg de dem ci président, de waxtaan ak moom, won président seeni kontaante. Waaye fan yi dama gis te Tabital Pulaagu dafa dem ci président Barrow. Loolu kontaan naa ci bu baax a baax. Kontaante boobu am naa ci torop, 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 torop. Kontaan naa ci torop. Second bi mooy, dégg naa suñu président bi mu ngoy wax. Mu ne moom UDP dooy NRP, GDC, all parti bu nekk ci biir Gambia. Moom dafa taxaw ci biir mbooloo bi wone ne ñëpp ay njobootam lañ. Loolu man dama ci kontaan lool, Saako. Ndaxte dama dund ci Gambia, gis am na lu fi doon dox. Nit ñi xam nañ ko, nit ñi gisoon nañ ko. Jamono boobu, Gambi boo bokkutoon ci parti boo xam ne ni nekkut de mooy nekk président. Jamono boobu pour président taxaw tudd sa parti sax, loolu problème la woon. Bu doo soppootuloo parti boobu, président du mos a wax ne yow da nga bokk ci njobootam yi. Waaye ñun ñi léegi nii, fu ñu dund ci Gambia nii, président taxaw wone ne all Gambian njobootam la, parti boo mën a bokk. Loolu kontaante la. Loolu itam xel bu rafet la ak xelaat bu rafet ak xam-xam mooy tax nit de ko wax. Seeku Saako, képp koo xam ne ni supporter Gambian nga, war ngaa jàppale président Barrow ndax ci yéene bu baax bi mu amal Gambia. Gis nga man, mooy gis dëgg bañ ko wax, dama ko gisee yëfi añaan. Yëfi añaan laa ko gisee. Añaan nag dafa yaatu lool, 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 lool. Añaan mbiram dafa yaatu lool. Man li may wax Gambien yi mooy li ñooy wax na nekk ci ñoom. Boo ko seetee jamono bi ñu toll nii, gox yi ñu ngoy oote ralli bu baax a baax. Te ñëpp nag ñoo xam ne ni dañ bañoon président Barrow, waaye dañ gis doxalin bi mooy doxal, moo tax ñu génn ci parti yum nekkoon de ñëw ci président Barrow. Loolu moom seetlu la, ñoom dañ seetlu président Barrow, moo tax ñu fas yéene jàppale président Barrow, jàppale Gambia. Léegi pour taxaw ci Gambia ngay wone ne lii doxut, lii doxut. Gis nga Gambia nii léegi nii, xam nañ ne lépp lu doxut ci Gambia, ñiy xeex Barrow moo tax doxut. Gambia nii yëpp ñoo jàkkaarle ci loolu. Lépp loo xam ne nii gis nga ne doxut ci palaas boobu, ñiy xeex Barrow ñoo fa ne. Waaye yëpp moo war a dox. Te loolu bu soobee suñ Borom, loolu président Barrow dina ko régler ci lu gaaw. Man loolu leer na ma. Ndax yéene bu mu amal Gambia, fu mu la mën a taaje rek te nanguloo pour liggéeyal Gambia, moom dina la won sa bopp, jox la nga dem sa yoon. Loolu moom Seeku Saako lu leer la. Jamono buñ toll nii, Yàlla nañu Yàlla jàppale rek. Président Adama Barrow taxawu, announce parti am, ñëpp dégg ko. Kon bu boobaa ñiy pasar pasar de lappi lappi dañoo xam ne ñoom maanaam nekkuñ de doxal ci Gambia li Gambian yi bëgg. Loolu la, loolu leer na ci ñëpp. Président Barrow daal ci kaw la ci kanam. Te fas nañ yéene itam tour bi, bépp Gambian fu mu ne, jàpp ci tour bi, te itam ñu dëgëral ko, ñu génn mbooloo bi wone ne suñ président bi baax na, soppoon nañ ko. Loolu all Gambian fu mu nekk dangay génn, bu boobaa président bi nga fes ak moom, nga wax ko li nga bëgg si say gox, nga wax ko li nga bëgg si say réew, ndax moo xamee doole bi, moo xamee liggéey bi, mu mën a xam lan mooy seen jafe-jafe, lan mooy seen problème. Bu boobaa moom mu jóg pour régler loolu. Waaye duñ mën a toog ci suñ biir néegi ñuy wax Barrow nii, Barrow naa, te ñun luñ bëgg génnuñ ñu taxaw ak Barrow, fes ak moom, wax ko liñ bëgg. Man leer na ma ne lépp luñ wax Barrow rek mu ngi ci tànk pour solve loolu, pour régler loolu. Kon Seeku Saako, maa ngi nuyu waa Gambian yi yëpp, de nuyu ñiy liggéey ak président Barrow, maa ngi nuyu ñuy liggéey office Barrow Fans Club, office Barrow Movement, ne Barrow for Youth National Development, all liggéeykatam, maa ngi lay nuyu bu baax, de la sakku ñaan, de la ñaanal na waxtu bu ne ñun Gambia lañ am, président Barrow lañ am, kooku lañ jox suñuy kanam, te ñu ngi koy liggéeyal guddi ak bëccëg, te amul kenn koo xam ne nii nag mën nañu kale ci loolu, loolu kelaatuñ ko. Ku bugg a jaar suñ diggante ak Barrow, ñu jaar sa kaw, loolu moom amuñ ci sax benn werante. Kon Seeku Saako, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Unda, nuyu Dudu Sano bu baax a baax, bu baax a baax nag. Maa ngi nuyu Lamine Thiam, de nuyu Fafa Cissé, képp koo xam ne ni yaa ngi ci ron Barrow te nga jàppale Gambia, nga jàppale Barrow, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, te maa ngi wone sumay kontaante ci yow. Kon ñoom Kalilu yi yëpp maa ngi leen ay nuyu. Saayiŋ ɲiŋ Lawyer Darboe, ŋa muru back to the word. Biriŋ a ye Halifa Sallah, a ye wo fo wolu ye, wolu kamfata, they turn away because they know that lawyer ye daameŋ focus is the truth. The 5 years is the truth. This is just a so-called memorandum of understanding. When Barrow refused, nobody can force him. When we force him, then we are violating our constitution and we are violating his rights. So we have no other choice. So ntelu se miŋ ke doroŋ, ŋa n daa bondi government ɲiŋ kono. I daa bota jee. Ɲiŋ Lawyer Darboe, wo le keta Foreign Affairs, a ye wo le ɲini, ka taa a ɲini daliloo miŋ na, biriŋ Barrow ye a ɲininkaa i lafita place jumaa la, biriŋ a bota prison, a ko i ye Foreign Affairs, wo ko a ye now, ŋa propose nuŋ Sidia Jatta le of Doi, a ko i ye now, nte lafita jelu la dulaa doo dii a la. Then Barrow ye Sidia call, ka a fo a ye, keebaa maa ko a lafita Foreign Affairs, a ye ite se dulaa doo jiibee. Sidia ko I am now okay for any place, problem te a la, a dii a la. It's all okay. So wolu ye foɲo teŋ ne, i maŋ place taa. So ate Lawyer Darboe biriŋ a ye jee taa doroŋ, the first thing he have to do is to mix up Barrow's government so that Barrow cannot go, then they will hijack the government and give it to him. Wo le keta a la taa ka naa atelu be daamiŋ German, ka naa wo 75 million euro package sign to the return of the Gambian youths in Europe. Biriŋ a naata naŋ, Barrow balanta wo la doroŋ, aniŋ Barrow waaliita. Kanna waaliyo kumaaseta biriŋ jee le. Because Barrow ko a ye ko, Yaya, don't sign this, I will not sign it. Because if I sign it, nte le be tookuyaa taa la. Gambianolu, and traveling also is something I know because I am a traveler before. And I was deported, I know what is the deportation. So I cannot do this. Coocoo kumaaseta, coocoo kumaaseta. I la kambembaliyaa, fo German la president naata naŋ, wo time wo loŋ ate Mai Fatty jump up to sign it so that to finish the differences in between them. So lawyer wins once, one part of the coup d'etat. Lawyer Darboe naata move saayiŋ, a la second move keta muŋ ne ti, wo le ɲiŋ ti ko, I need the vice presidency. But before doing that, what is the plan? Is to kick out the vice president there, which is Fatoumatta Tambajang Jallow. A be a kick out la ɲaadii le, they have to make a fake statement to send it to United Nations in the name of Fatoumatta Tambajang with the forged signature of her. Wo le keta, biriŋ wo succeed-ta, then the letter was intercepted and sent back. I ko yaa, bituŋ Fatoumatta Tambajang ye m betray le, Barrow fanaŋ ye wo bondi in a haste without looking back, without investigation. So biriŋ wo fanaŋ bota doroŋ, lawyer win the second part. OJ Jallow is a veteran. Niŋ wolu be Barrow bala, ate te palaasoo soto noo la Barrow bulu, because i be a advice la. Then he have to kick them out. I ye wo angari problemoo laa wo kaŋ wo le to, ka kumoo fo Fatou Camara ye to publish it out, ka OJ nondi, then therefore, i si a bondi noo ɲaamiŋ. A be wo le ɲaama, ate Mai Fatty. Wo Kanilai problem, miŋ ye a loŋ ko miŋ ko te, yes, a ye a ke jee miŋ maŋ beteyaa, then i ye wo le sembendi Barrow la ka a push, puru a ye a bondi, a ye a bondi, then Barrow a buloolu bee katita le. Then ate lawyer jump to the vice president. He push his people to the Minister of Interior and the other places. Saayiŋ now, Barrow is just there for just there. So ŋunuŋunoo kumaaseta teŋ ne, wo time wo lawyer ye fit soto, a ka a fo i ye ko, niŋ sunkaroo banta, kunkoo be fanoriŋ ne, UDP-nkoolu, ali bee be ali la dookuu dulaa soto la le, bayiri chairmanship electionolu banta le, local government banta le nuŋ. So saayiŋ n lafita a ke la full UDP government ne ti. You hear this? Wo time wo loŋ n diyaamuta, n ko bankoo diŋolu, ali be siiriŋ ne, Lawyer Darboe be coup d'état ke la. I la coup d'état ɲanta ke la luŋo miŋ na, is bayiri niŋ i ye a fo moolu si a miira gunfire coup d'état. Now, it's a political coup d'état. Niŋ i ye Barrow suloolu bee wiri, i ye a buloolu bee kati, there is no way he cannot. I be uprising diŋ ne ke la, i be a bondi la. Wo uprising wo ɲanta ke la luŋo miŋ na, wo luŋ ne keta nuŋ, Lai Saine made a mistake. Honorable Lai Saine made a mistake and speak about Mandinkas. Kumoo ɲiŋ naata jahase a bulu, whilst he is meaning Mandinka kendoolu ka diyaamu Mandinka kuruŋolu ye, a ko i ye Soose and Mandingos are different. So, biriŋ a ye wo fo doroŋ, then they have an opportunity. But that day, wo le fanaŋ ye Gambia save, because that was the day they should do their demonstration. And that demonstration, the armies will infiltrated behind to say that people don't need you, then you should have to go down. Wo time wo loŋ, i ye armiesolu bondi, policeolu bondi State House, ka armiesolu naati naŋ under Masanneh Kinteh. So this was the type of uprising. Niŋ wo keta doroŋ, then Barrow steps down. Who is going there? Who is the right person to be there? Is the vice president. Who is the vice president at that right moment? Darboe. That failed that day because APRC was there at Banjul at the magistrate court to go and support Lai Saine, because moo jamaa le ye nendiroolu ke, kuu maŋ fo i ye. So biriŋ ɲinnu keta doroŋ, Darboe fails. So before any other plan, Barrow also understand, went to Egypt and come and uproot him. Saayiŋ, ate Darboe kiliŋo le keta Fatou Camara again. Fatou Camara la dulaa to, ka sii, bayiri UDP-nkoolu loŋ i ti, itelu niŋ Fatou Camara bee, a ka miŋ bee fo, a bee faniyaa, a be UDP le, 100%. Wo le ye a tinna niŋ i lafita miŋ bondi la doroŋ, i ka ate le push puru a ye a fo. I ka a faŋ ke komeŋ ko is neutral, is a journalist, is a liar. So, a be teŋ ne, because itelu le ka a sponsor waatoo niŋ a taata America. Itelu le ye a maakoyi a ye exile paper soto to fly to America. So a be teŋ ne, biriŋ a futata jee, a ye muŋ ne fo jee, wo loŋ ɲiŋ ti ko, yes, I said so, but that is my personal opinion. Ali maŋ kalamuta komeŋ saayiŋ hypocrisy naata, naafikiyaa naata. Ali ye Lawyer Darboe, ali ye a je a la ɲiŋ America tour aniŋ European tour, a be muŋ ne kaŋ, a be ɲiŋ uprising o le nooma. UDP le ka ɲiŋ uprising o sponsor. There are people outside in America and Europe and Asia are the people sponsoring this uprising. Lanke Sonko, Demba Konta and the groups, wolu le ka i la donationolu daamiŋ. So niŋ Demba Konta, the former singer, miŋ ka a fo United States of Africa, niŋ a ko i ye ko a maŋ tara UDP, he is just telling you lies. I don't want to insult them, but what is the truth? We have to come out with this. So we have to know what is the background. We have to analyze and check. So that's why I'm calling the executive to come out clearly to talk to our people. It will be very good they do it in this rally coming. Because the rally was before the December, it will be very good to make a very good statement and a clear one for our people to condemn it, so that the United Nations, the European Union, the African Union, the ECOWAS can all support the constitutional one, so that these people, they can fail. Ɲiŋ Lawyer Darboe, i be ɲiŋ too miŋ bee la, too duumoo bee mu ɲiŋ 3 years a be work la ɲaadii le to outstep Barrow, and they are the majority at the parliament, so that everything they can throw it to the parliament, the parliament can decide. So therefore, UDP can control the government back again. Because Barrow refused them, and Barrow attempts is to destroy UDP to overcome them for he to continue. So UDP is profiting before that to come. Let them do uprising with the support of all so that Barrow can go out, they can come and take the place. Niŋ ntelu balanta wo la, wo be ke la masiiba jumaa le ti. Check it out. How is the army divided in Gambia this right moment? And ECOWAS cannot intervene because as our internal problem is our internal problem. ECOWAS have to step away from that. Let us mind very, very well. Let us think very wise. Let us think very, very wise. This is what is going on. UDP, i be a fo la ko as a party, we don't support it. But all the individuals in that 3 years jot na, all the meetings and others, whose are there to lead it? National and international, Gambia and diaspora, who are there if not them? So are we going to sit to wait Gambia goes into another catastrophic? It's better we fight for the constitution. The time came, the will of the people to rule Gambia, but not to force myself. Fantoloo, moo kana naa fantoloo ka Gambia force into chaos again. Ala.